Amasan, tuni phat na, keima Vahsi Thingcham channel a, inam sung uva dinga Pathen thu langa hetgil na nei mama, Evangelist U Sonneo toh, ama toh kihou thei dinga ka um jeh in, phat pha eipeh a Pa Pathen ka thangvah in, chule ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Kipa me va, kei jong ka kipah e. Kong ka kipah e, na nop jeh in ka team na an hung ama kei jong la kihou thei jeh in. Ama hi introduction kiphon na hung neisah ta tau tin, mi jousen hesoh kei tauvin. Tuni ama kahin doh nom na chu, kahin houlimpi nom pen tah chu ahile, social media a koiman phah poh kha lou, hivang mi jouse, mi tampi lungdon na ho kahin doh ding ahin. GFDI thu kahin doh ding, last lang teng le tua het masa langa kahin doh ding chu hi ahile. Mi tampi lungboina, i ati le, Adam le Evi mi masapen ahin, ati nga ahile. Amani cha chu Kain le Abel ahin, Kain hin naopa Abel thal koi toh kichenga mi ijat pun ham ti ho jong. Mi tampi seminar dunga jong, Pastor Reverend ho idong uvin, ilunggim uvin chu jong hi, ahin, ati nga ahile. Ipi dinga, Isak chate ni, Ismael, Esau, amani khu, Isak in jong, alenpa phatthei boh nom in, Pathen in jong phatthei boh nom in, anu lamkai jeh in, alungthim set jeh in, Esau von, avon peh in, chu Pathen iti phatsah aboh jing ham, ole Pathen jong hi, si nei lang nei ngap ham, lungthim phalou ham ti sei jong mi tampi um uvin, mi tampi lungboi in hin lai ka kahin doh ding ahin ting le. Vangam le meidil thu hen lang, cholngah ni thudol ho jong le kahin doh ding ahin na, mi tampi lungboina. Koiman social media a doh kha lou. Cha hi sei bang uvin, GFDI thu chu nom tah a kahung kihou hon ding cha in lang ti ngai le. Cha hi GFDI thu sei le, comment a pa la la kit ta chu la na channel chu. Comment pa na cha pha jeng boi lou chu. Kei na. Eimi sunga dinga chu min itibang dem jong le, athoh hat pen, deu lou pen, o ki achai thei na. Kei bou ki chu min itibang eiho sung le olmo lou. Itibang athoh hat chu koima um lou, eiho sunga dinga chu. Pha chu, pha chu. Tuin masapen ten sei bang uva chun hung lut kit ta hitin. Kei jong chun mi ngaidan kahet nong min, kei ngaidan jong kahet nong min, Bible a chu vet le Kain koi toh kicheng ham ti um lou jeh in mi tampi lungliu lau tan. Ole eiho Bible jong dih lou ngam ham ti jong um jeng tan na. Hijeh chun nang het dan ho chu iti ham, nahin hilchen din Kain koi toh kicheng ham na ti ho chu na he o. Nang jong, Pathen thu a jil nei min hi a chun hin hilchen dingin mipi ho, inam sunga mipi lungling lau ho hi. Pastor tampi nong lai hi asut lha thei lou tamtah um in jeh chun nang hin seichen na chun kadei a chu kahin sol he, kahin sei he. Kain koi toh kichenga leiset pumpi multiply bol ham ti ho hi degree jong ngai poi, Bible gajil kha kha jong ngai poi. Chu hi Pathen thu a um dungjuia kona simple tah a ipi ham, day and light tabanga, universal truth tabanga het thei jing ahin na. Hia chu Kain in koi a kichenpi a multiply ahin bol thei ham ti ho chu ivet na hile a history khu kichehset jing in. Amasapen a ga ti dinga chu Adam le Eve Pathen in ahin sem in, ahin sem jou jou chun cha masapen ahin nei lhon in, hichu Kain ahin, aban in anaopa Abel ahung peng kit in. Ahile Abel chu Pathen thusei bang tah a, Pathen thupeh bang tah a, thusei ngai mi ahung hi in, Pathen dei mi ahung hin. Kain vang chu Pathen dou dan a hung umdoh tan na. Hia chu ivet ding ahile, Kain le Abel hinkho hin, tuni nununga Pathen leiset pumpia hi, mihem jat ni um dan aphotchen in, khat chu Pathen mite, khat chu Pathen mi lou te ti ding ham na. Pathen dou ma bol mite ti ding ham. Chuti chu category ni chu ahin vetsah in, hia chu Jude lekhabu lang khu isim ding ahile, Kain lampi ho ho chu achung uva bing e ti ho chu asei nalai hin na. Ipi chule laimun a iga sei nom u chu, Abel athi jou jou a chu Kain chun koi chu akichenpi a leiset pumpia mi hung tam thei ham iti ahile, Genesis bung 4 ho khu isim ding ahile, Kain in Pathen adalhah dan kimun, anaopa thi jou jou a chu. Hia chu, Kain chu Pathen anung ngat in, ajam mang tan, aga jam mang na mun a chun khopi khat aga sadoh in, hiche khopi aga sadoh na mun chu amin Enoch khopi asah e ati chu na. Hia chu ivet ding ahile, masanga lou natoh bol pa chun lou natoh bol talou a khopi khat aga sadoh a, mihem tamtah hung um chu hiche Kain khopi a chu. Hia chu ivet ding ahile, Kain khang laiya mihem hi atam ana tam mama jing dan ahitai. Hijongle a population chet chu tunin calculation ga bol dang kating. Ahinla Kain chun hiche khopi chu ahin ludim na koi in kichenpi ham ti chu, hiche numei chu tulaiya Christian tamtah ilungdon na jiu chu hin na. Bible jong chu veivei le dihlou hitam, nan sei banga chu tia lunggel in neidoh na jong um ji ahin. Ahinla lungdon ding aum poi, aum poi. Kain hin apa, anu, cha, ahilouleh ama sopi tabang khat mama in kichenpi tina ahin. Ga vetsahna dingin, malai mi ho hin, ama thisan kineipi, ama pinkhompi, sopi tabang ho hi ngan hi ana kichenpi u ahi. Example hoitah khat kimu in, Genesis bung 20 chang 12 a khu isim teng ahile, Abraham chun asopinu, ama dinga half sister ti chu English pao a chu. A half sister chu kichenpi e, ati chu na. Hia chu ivet teng ahile, Abraham pa min chu Terah ahi. Terah chun cha thum ana nei in, pasal thum ana nei in, Haran, Nahor, aban tah le Abraham ahi. Ahile, Terah chun ji dang khat anei kit dan ahin, athusim dan khu ivet teng ahile. Abraham a dinga anu thah ti ding ham, ahilou anu dang khat ti ding ham. Ama toh chun cha khat ahin kit a, hichu Sarah kiti ahi. Hiche Sarah pen chu Abraham hin ahin kichenpi a, ama dinga anao tabang mama hichu, asopi tabang mama hichu. Hichu ahin kichenpi ahi. Ahile, Haran jong chun, a upa Nahor chanu chu akichenpi kit hichu. Na. A upa Nahor chu achanu chu akichenpi kit hichu. Hia chu ivet teng ahile, a ucha chaova ana kichen to tabang, ahilou le apa chanu ho bang ana kichenpi tabang, thil tamtah thusim Bible a mu thei ngel ngel um ahin. Hiche tabang a chu, Abraham khang a chu mi atam atam kit ta chu leiset chung chu na. Noah khang jou lang peh kit ta chu. Hia chu mi atam atam kit ahitan. Ahile mi atam jou lang peh a jong Abraham ho a ucha cha kichen thei nalai hile, Cain le Abel chu 100% sure a chu Adam le Eve khang a kona hung pengdoh asopi khat penpen toh jong kicheng tina ahi. Hia chu Genesis bung 3 hung kichai a, bung 4, bung 5, bung 6 na khu isim teng ahile a genealogy u, Cain le Abel khang thusim, aban tah le Adam le Eve khang thusim tamtah kisei a, ama kon chun cha ijat pengin tamtah simsen lou anei be ti ho tamtah kisei chu na. Chia chu, mihem chu atam ana tam mama jing ahitan. Adih dia Cain in khopi khat ana sah lai a hi mihem hi 6 million val lang hi ana um ahitai. Oh, hiti chun hi. Hia chu, ipi ham, asopi tabang hihen lang jongle mihem chu agam a kigamlhat, kihephalou tabang numei khat mama tabang ana kichenpi thotho ahitai. Chule kaga sei be nom chu, ipi a hitabang a ucha cha tabang, insung kinai ho tabang chun kicheng jiu ham ti ahile, hiche khang lai chu leiset chu ana pha nalai ahin, DNA hi close tah a mi ana kichen tua jongle ana bui thei nailou ahi. Tulai a chu thisan kinei behseh hi kichen ti ngai le mihem hi kingol le, ahilou le jat chom chom a disfigure um nom e kiti chu na. Ahi chu mihem hi i thisan u theng talou, leiset jong hoi talou, thil jong pha talou ahi a chu. Thisan kigamlhat ho jong kichen tua DNA strands tah ho jong kisukhom teng tah le mihem chu chipha thei ahi na. Hia chu Bible in achai chaina langa chu mihem kumkhu chu 70, 80 ahi ahin ti jou langa chu ucha incest marriage kiti ho hi Bible ahin khai tai. Kipa min na sei banga chu, jat ni a kahung kihet ni khat pa nang het ta chun kilo thovin na ji chu. Bible jong hi chu Bible sim kipon sei banga chu. Serampore University cheng le ATS na Ethan Asian Theological Seminary min nang ho a chu Seventh Day Adventist ho jil na chu pi na ti ham vang kahe pon na. Kei het dan pa chu nang hi sin sei pa chu kilo a khat kahet pa ki jat chom be kit he nui jat nong lungdon nong ti jat jat nong. Khat chu hile, khat. Vantil gilou ho na, ahin sot lha ho khu, Nephilim chate ti ha ipi ham. Amaho toh khun mihem te chu kichen jeh a chu, abang sei dan chu na. Mihem hi kiphalou chonsetna kilha ahi na, thilha lungput nong kinei ahi ti a sei loi ima chu, na nam, ai khat. Hivang a chu, apa thisan jeh a chu mihem kihi ana, lunggel lungput chu, vantil gilou lungput ti a sei loi jong ima chu, hivang a. Sei banga chu keiman kana het, kana i khat pa a chu hile. Sei banga chu, Moab gam langa chu Kain chu ajam mange kum 40 chu vit hung kit ne kiti. Hichu cha chun chanu chapa tampi na nei hon tan. Adam le Evi chun cha chu sopi ho mama khat chu kicheng he. Chulai khanga chu, Pathen generation pa a thil akoi hin chula chonsetna sim lou lai, chulai khanga chu, tenga hile tu khanga, kha a tu khanga koima jong ucha ho thisan kinei ho tabang mit nang kive thei lou na, kha tu dungjuia ta koi he ti min tin. Hichu chu, tiang le Bible hi, Bible a hi, Pathen in theng sa sa dei cha cha ho bou chu hu lha khuma chu hi Book of the Bible si ti si hi hung um doh hin cha hi dei lou ho pai mang la a chu na. Jasher lekhabu a ja vin chang khun a kisei a kiti tin chi thusim chu. Anaonu chu min tam. Nang pi na na sat mong mong ta hela. Hola PhD sa na na sat ta hela. Soi, soi na ka het ta chu ka ngol sa masang pia ka het ta. Soi. Ai pi jong le, Bible hi 66 book hi eiho dinga canonical textbook kiti. Eiho dinga, pi ha, canonize kibol lekhabu kha eipom u Pathen thu chu hin na. Chu jong a, sei dinga le history tamtah min chu hi, pi jong le tu ta dia dinga Pathen in hin la hu a hai khum. dinga alha khum keiho dinga kihilna, kipuijangna apha pen chu hiche 66 Bible kiti hi ahi jingin. Oh. Hiche outside textbook a, outside Bible a kona information chu le just information a dinga chu akhoh poi. Jongle chu tabang hi eiho dinga solid foundation khat a dinga ga pansatna kiti den jal ahi jing na. Mo a, henge, mo a, amin nong a umin, amin chu Evan kiti ati ba tam hi chu. I khat Adam, Kain naonu chu Evan na, ta kin geldoh chu Evan le kilom a chu amin nong chu. Mo a eiho Bible a umlou jeh a ga kipapoh thu hi na. Achu chu, adih mong mong e chu chu, adih mong mong e chu lekhabu a tina a chu kisei hi pon. Chule chu a vantil toh mihem kicheng tona hin sei jap in. Hichu Genesis bung 6na kinu pen khu hin na. Hichu khu i het diu khat chu Pathen chapate le Pathen chanute kiti hin na. Chu vantil le mihem ho kicheng to hi poi. Cain le Abel khanga kona Pathen in khanggui ahin sem pen chu. Cain kiti ho loi sese Pathen dou nam mite, Pathen dalha nam mite hung hitauvin. Hiche ho loi chu Enoch khopi Shinar phaicham a kona, Shinar phaicham lah a hung cheng khopi mi ho chu hitauvin. Ahinla, Abel khel a dinga Pathen in ahin pensah Seth chu ahin, Seth khanga kona hung peng ho sese chu Pathen a dinga nam deilhen, thisan theng ho chu hitauvin na. Hiche teni chu hitia hung che khom, hung che khom, hung che khom a, achai chaina a, mun khat na hi ahung tam behseh phat uva chu, thinglhang langa hi Seth chilhah te chu ana cheng jiuva, Cain chilhah te chu hiche khopi, Enoch khopi lah a, Shinar phaicham lah a ana cheng jiuva. Hiche Pathen chapa, Seth chilhah ho le, hiche Cain chilhah ho hi khatvei vei hung kimuto uva, ahile hung kideito, hung kideito uva. Achai chaina, Pathen in thisan theng tah dinga alhen nam mite toh. Hiche la Pathen Lhagao Theng adalhah Cain chilhah te chu, mihem lungput ahin neidoh khauva, hung kichengto khauvin. Hia chu Bible chun Pathen chapate le Pathen chanute hung kichengto uva ati ahin na. Hia chu Seth chilhah te jong chu hung buhdoh u ahi hia chu. Hia chu amaho ahung kichen phat uva chu Pathen lungdeilou ahi phat na chu, amaho thisan a kona chu Nephilim mi ho hung pengdoh a na. Hia chu Pathen in leiset chu ana gaosap ma, Seth chilhah a kona mi kitah pen, ipi ham Methuselah, aban tah le Noah, hiche ho loi hung kitol, hung kitol a, achaina, thutah a jing ding jang kei ding Noah khanga chu Pathen in leiset ana suhmang a na. Hia chun Noah a kona chu Pathen in avel a leiset hi multiply ahin thah bol e. Oh. Chi het. Kipa na. Chu ga chu, chu chai tan tin chu question chu ban chal kit ni tin. Kei jong kana lungnat mama ji hin na hile, kapa in eihil chen in tua ka lungnatna pa hi, nang het dan chu kitoh dan ka lung, alungmong dom tan na. Kapa in eihil chetna pa chu jat chom tele, ka ga gel ji in hile, Bible a khu. Isaac, Abraham, Isaac, Jacob kiti a chu na hile. Isaac khun Esau le Jacob hin ta chu na hile. Esau khu Pathen phan phattheiboh nom chu o. I kha, Isaac in jong phattheiboh nom chu. Hile, phatthei thi di kona, boh di kona hi. Phattheiboh ding het phat na hi anu Rebecca chun, Jacob chu, a upa Esau chu mul la hi a na, kelngoi tha a honpi a chu, a pi a na. Bechim adu ham, ham adu ji chu apa chu gapi a phatthei neiboh in gati chu na. Apa in kachapa, atahpa nahi mong hinam ati a, hengin tahsal nei tham in tile tham le mul ta chu, cha chu phattheina jouse aboh ta chu na. Aboh ta chu hile. A upa hi hung, aman, aboh nom papa upa hung ta, upa hung jouva hi, phatthei neiboh in tia le kaboh ta asle am jou a chu tia, aka ka vanga chu ama in, tua hi nachem him ha na nakhin so ding bou hitai ti lai pa khu na. Lai tah khu, kapo, kana po nat hi a na, chu lai tah khu, Pathen jong kihou da le kalung ahi jeng e ipi dinga. Mi numei, mi lungthim se, mi langkai, mi langkai khat na, mi langkai khat hi a tia hi, bila, chu, chinu tha hi um jeng ham tia khu. Kana gel ji chu, kana lunglhai ji lou kei chu, kapa in vang eihil chen khat min tin na eisamun na ti tham. Nangman chu khu ipi jeh a khu, Pathen khun Rebecca thilgon khu nang het dan a hi na. Phatthei boh hi dem na. Ga gel a neo chu chunga ga langkai cha chi hi a na, lunghan um thou ahi chu, ga gel. Kei, ka mo a kei tabang, kei tabang lunggel mi tampi jong anei um sau sau a chu, amaho het dinga hi nang hin hil chen, nang het na nei gil khat hi a chu na, hin hil chen dinga ka dei hi. Henge, nan seipeh nge o. Chi Rebecca khu alungthim se poi, Rebecca khun Pathen lungdeina joh ana toh ahi o. Pathen in covenant ati, kitepna ana teppi pen khu ana het kiu kiu. Ajeh chu, Genesis bung 25 khu hitam, bung 24 joh hitam. 25 joh hi mai thei. Ka koma Bible um poi, ka het dan khat chu nei sei jing. Ajeh chu Bible study jong ahilou jeh chun na. Genesis bung 25 lah vel khu isim a hile, ipi ham Rebecca sunga nao ahung kijil a khu. Pakai vantil a hung sei, Pathen in ahin seipeh pet a chu, a-oi sunga chu naocha ni kijil e ti chu na. Hia chu Pathen in chia seipeh a hoipi ham. Na-oi sunga hi nam ni peng ding ahi ti chu. Nam ni peng ding ahin, ahinla, khatpa chun, anaopa sipa hin bol ding ahi ti chu. Anaopa soh a hung pang ding ahi ti chu na. Hiche chu Pathen in thutep a ana koisa chu hi. Hichea khu ivet na hile, Pathen in Esau ahot in Jacob angailui tia Rom bung 9 a kisei pen khu. Hiche Bible chang khu hetthem ding apoimo in na. Ihet diu khat chu, kasei ta chu, ajo a Cain le Abel banga chu kasei ta chu. Semtil a pat na hi, Pathen in mihemte huhhingna dinga redemption plan ahin gon hi, nam theng ahin vet hi, thisan theng mite hi ahin khendoh, ahin khendoh jinga, hichea kona chu Jesu Christa hung penna ding, Messiah hung penna ding chu ana gon jing ahin na. Ahinla hiche Messiah hung penna ding bloodline pen chu Satan hin suhset ding ana got, ana got, got jing hi chu. Ahia chu, Cain le Abel kikah a Pathen in ama dei le ama deilou ahin lhen banga chu, Jacob le Esau a jong hi ivet teng ahile, Pathen in the promised Messiah hung penna dinga chu, chuteni lah chu khat joh joh ahin lhen ding chu ana sei hi chu. Hia chu, Jacob angailuin Esau ahot e kiti pen khu. Esau ahot jeh a chu Esau chu vangsetna chang chang jing ding, phattheina kiti mong mong chang lou ding tina hilou vin. Leiset a hinkho aman hon jousea chu, ima jouse chu Pathen in equality apeh soh kei ding chu. Equal treatment apeh soh kei ding, amavang the promised son, Messiah hung penna dinga, the covenant son kiti, kitepna chapa hung penna dinga chu, Esau joh chu hilouvin, Jacob joh chu kalhenge tina ding pa chu hiche covenant pa chu Jacob chunga abulhit nomna pa chu ana seina joh ahin na. Hia chu, Esau chu vangse se jing ding, Pathen in Esau chu amoh vet da tina lam hilouvin. The promised Messiah, the promise, the covenant Messiah, the covenant kitepna aguilhunna ding pen, covenant Messiah pen chu ahung penna ding pa chu asei nomna joh. Chuchu kaga sei. Henge, kei jong eikihil chen dan chu hile, nang sei hong chu jao tho na, ibanga kei eikihil chen na chu hile, Esau khun, anu le apa jong thu ahung dong lou na, hichu Canaan mi numei hong jeh a ana nei hi chu. Chule amaho chu, Pathen a dinga then um ti tabang na, Israel Pathen nam then hom ma kipui talou. Chule, anu le apa jong jabol lou na, tehpi tehpu jong. Hichu chu tahsa joh lang Rebekah jong chun athoh lel ta chu. Hia chu Jacob koma chu ama apute chanu kipui dinga asol na. Atenga le apa Esau jong chun hima chu achate chu ama nam mi mama toh kicheng dinga na, ana deisah ahi chu Esau chun. Hibanga anu le apa lungthim chu ana gel lou, sapalen pa chun. Tia eiho khanga sei dinga milim doi choi ho ho jeh a ana kipui na. Chi dinga chu Pathen mitvena ahung tho chu ama nam lhen ho Pakai Jesu Christa hung pen ding gui ho a chu adei kit talou na, atheng kit talou, alhen nom vanga chu. Hichu ajeh a chu eihil chen u, tengle Rebekah chu lungthim se hilouvin. Sei banga chu tulai he chu la, tulai dinga jong na. Mi tehpi hon jong amou te lungto lou tenga hile. Achapa hi amou hi aphatthei chan ding jong nom be ji talou ti tabang ta, tahsa lunggel jong anei na chu a chu ama chu mo. Hiche chun ama ana kimo mu da vanga chu hilou. Houlou bihlou numei ho ana kipui a ta chu insung jong ama chu hung phatthei ka hen lang le. Ama chu Pathen in boh hen lang le thama pol ding tabanga mu na chu ji jong chu hi ti a ko. Ka hethem chu, chu hina chu chong chu ngai da. Ahinla, oi sunga, anu oi sunga pat na Pathen in ani se kha nei ta na ama teni na. Hethem ngai in. Ajeh chu Pathen in ama teni, hiche naosen teni nature chu ahet ahi. Ahung pen masanga pat na chu a nature hon chu ahet ahi tan na, Pathen in. Hia chu Esau hi hung peng ding, hitabang mi hi ding, Jacob hi hung peng ding, hitabang mi hi ding chu Pathen in ahet tah jeh a chu, thil jouse chu Pathen i future liu hepa chun, thil jouse ana mu chet tah jeh a chu, anaopa joh hi Messiah, kitepna chapa hung pen theina ding joh a chu ama joh hi kilheng hen ti ding pa chu Pathen Jacob joh chu ana khen na. Ahivanga hiche pen chu Esau muda na dinga ana bol ding ahipoi. Hia chu anu koma chu ana sei a, hiche Pathen kitepna hung guilhunna ding pen anaopa chunga chu Rebekah chun kitepna pen chu ana tohchah kheh jeh a chu ama chu alungthim se ga bang kha ji. Hia chu, chilai naopa sohna hin toh ding ti kiti khat jong um kha chu um a chu na Bible a. Chilai chu kasei, ajo a kasei ta chu na, Genesis bung 25 na chu. Hia chu, hiche a chu, khatvei vei le Pathen plan hi ijui teng tah le, leiset mi hon imu khel thei chu. Leiset mi hon ihet them thei lou chu. Mihem mitmu nia chu angol kibang, mihem mitmu nia chu akhoh kibang. Ahivanga chu Pathen kitepna hi itoh det ding tah le, vannoi thu umlou, mi mai vet thu umlou, Pathen deipa chu suhbul hen ina chu, kitepna chu tohchah jing ngai e, ti pa chu Rebecca hinkho a kona chu kimudoh thei. Pa me. Hiva chu kei ei ga kilchen dan ho banga jong chu na, sei banga chu. Ho te jong Canaan mi numei kitho chu Pathen tahsan lou ho na, milim doi ho, ho cha ho toh. Banga ga pen dong vang chu thei lou chu, chule le ang chu ga gel ni kipohnat lheh ji vanga chu na. Kei tabanga ponang tamtah um di chu lai ka, kana sim ji teng na tila chu kalung na. Ka thi jong na doh ji e chu ne na. Esau kalung si ji a, Rebecca ho ki, asam phit a kiman hen la, tol ta na kinei hen la, Pathen chunga kalung hang ji e chu. Ka het them masanga chu. Kei tabanga mi. Pathen ngailu tah mi na nahi dan pa chu na lungthim chu na photchen hin na pha e. Kei tabanga chu hol tah tah ho lung na tam di chu. Mong mai chu kei het dia chu, eiho nam sunga mi na, chi video ni ve jouse het nga kahin doh ho ho ahi. Ahi, ahi. Ban, henge, ban chal kit ta hitin. Cholngah ni vang hiti le ni ang kium ni lon mai thei ta na. Cholngah ni chu dol hi, hile. Nangho Seventh Day Adventist ho hin ni gup ni khu na man u chu na. Nangho hin ni sagi ni. Tulai pa va ka tin hi ni gup ni chu. Tulai pa Gentile khanga ni gup ni kiti a chu tulai pa va chu ga sei he. Henge Bible a khu, Bible a khu na, sei banga chu ni sagi ni in kicholdo tai kiti a na. Chi khu na man hi a. Ile, nang jong na sei kha le le, khet kha le le, mi tampi in, keiho Christian ho hin, Christian ho ni tau tin na. Rome lengpa Constantine lengpa na. Aman sin ni sa ho na ni kho hin polut nu na, hin polut na, chi kho man pi le, ama Rome vaipo la, chi vannoi leiset pumpi, chi pi a, chi ni kho, ni sa ho na ni kho, ti a Sunday hi ti a man he. Ti ho po um in na. Nang hin ipi lam dol mong mong a chi pa hi, nang hin i khat. Keiho Christian ta, keihon Sunday kiti pau hi, na dei lou a, na dem ji a. Cholngah ni pa bou hi na. Adih a na ti ji ham. Keiho a he dih lou ne pipi ni he nam hin sei te mo. Ken nong kei het dan kin sei kit he te le. Nge, nge. Masapen a Sunday kiti hi tradition worshipping day a mihem in ahin chepi chu ahin. Ama vang Sabbath ni tiu cholngah ni kiti hi biblical day of worship, Pathen in sanctified abol nikho, atep nikho chu ahin. Chule, vannoi leiset pumpi hi Pathen in ni gup nia sema, ni sagi nia ana tohcha hi, akin kicholdo hi ti ho chu Bible a kona kimudoh thei ahin. Pathen chun 7 days in a week kiti pen chu ana sem chai a chu, tua jong hi vannoi leiset pumpi ni sagi a kitol hi chu na, every week a. Hia chu vannoi leiset pumpi ni sagi a che jing thei ahile chun, ni sagi ni geldoh jingin, suboh hih in ti pa chu, tunia nang le kei vannoi leiset sempa, eisempau Pathen chu ahin. Hia chu cholngah ni hi vet ti ngai le Pathen eisempau Pathen ahi ti photchetna le eisuthengpau Pathen ahi ti kichen tah a muchetna ahin. Chule hiche cholngah ni ti pen hi Juda te cholngah ni Bible a kiti kha poi, Pathen in mihem te a dinga kapeh ahi ti ho chu kichen tah a ana seisoh kei ahin, Sabbath was made for man ati ahi. Hia chu, chu kichen tah a kimu a chule Sabbath history mong mong hi Bible a i vet teng tah le, eiho Bible sot ji dan hi Sinai a kona thil kipan ji. Hia chu Sabbath ni kiti Sinai masanga peh a jong um ahi tan, Sinai jou a jong um ahi tan, chuteng tah le, Jesu Christa khanga jong kichen tah a nit soh kei uvin, Jesu Christa khang kichai, solchah te khanga jong cholngah ni nit jing uvin, Sunday nit nau kimu kha poi. Chu jou jou in solchah te khang kichai jou jou peh, first century un kichai jou lang peh in jong Dark Ages lai in jong mi thutoh a choi khat le ni, mi phabep a ning ning a Pathen meivah choi dinga ning an song cholngah ni nit jing uvin. Ahile hiti chun hung kichai kit in tin, leiset khang hitin hung kichai kit tin, tua ni nunung phat na mite ho, Pathen in remnant ati, amo chengse dinga Pathen mi dinga kou ho chengse in jong cholngah ni nit kit uvin. Achai chai a leiset a kichai nikho, van thah le lei thah ahung lhun kit ni teng jong le, cholngah ni chu kinit kit jing ding ahi ti chu Isaiah bung 66 na, chuteng le Revelation bung 21 lang hung kichen tah in kisei in. Hia chu laimun a kona summarize kabol nom chu, cholngah ni chu chonset masanga pat a um ta, chonset jou a jong um jing, chonset kisuhmang jou a jong um peh, aban tah le van thah lei thah i lhun chan gei diu a jong cholngah ni kinit jing ding ahi. Cholngah ni kiti chu Bible a kikhelna um kha poi, cholngah ni chu valid hi jing in, Chuteng tah le Sunday ni vang chu Bible a konin mudoh ding um khopoi. Ti jeh a chu tuni a hi cholngah ni kanit ahi. Kei dan pa hin sei kit leng na, keiho Christian ho chepi dan hi. Kei chu nangho banga chu Bible them het gil nei jong kahi deh ha na. Mi la ja them them kalo ko. Kalo ko ho hin sei leng na. Keiho hin, tua hi, tu hi tham BC khang hi tapon na, tu hi eiho hi, Pakai Jesu thodoh jouva kona hi, i tai AD na, before Christ khang hi tapon na, chi, eiho hin cholngah ni imang tapouvin hiche Bible a nikho masapen ni kiti, thokit nikho na, thokit nikho iman hi cholngah ni imang tapouve ti ahi. Hia kihon chi kaman uva kana chepi hi. Ahile, thokit ni chu Bible a kisei hijongle, ahoi e, athupi tah iman tah uva ahile. Thokit ni khel a chu Jesu Christa vana kaltou nikho jong chu nit thei kit lou ham na va. Eiho ama thi a thokit ma, eiho thokit diu jong na. Chibet sa na kimang he ti a ho. Eiho kiti. Ama athina kona thokit chu thupi tah ahile, atho jou a chu van kal kit a, van kal lou hen lang le, eiho dinga huhhingna um kit lou ding. Ama itahsan u chu panna bei a chu vana kaltou ni jong chu thupi kit lou ham kati na ahi ken na umdan chu. Vana chu kaltou diu chu rapture theng kaltou diu pa, pa bou ta chu cha kikaltou ta hi ve ta. Eiho, Jesu Christa kal, Jesu Christa kaltou, vana kaltou ni pen chu, eihon jong ni thi ngai man thei ham ti dan kei chu. Hinge, hinge, apha e, na pang dan nan sei chu. Hinge. Mai chepi dan nga kisei a di di lou vang, koi a di a di mo ang kati deh poi e, mihem boina ga hi a lai ka ang in doh po he. Bible ki, Bible ki chal chal deu ta. Aban la khin doh kit nom chi ahile. Van gam le meidil thu hi na. Hung leng lut hitin. Nang na naseina a chu khatvei kana ngai kha in na. Ken jong kana ja jing sa khat kalungchong kha mama khat nahi in chi hi. Eiho hin crusade camp ibol teng uva ahile, ichonset uva ahile, meidil ti, kicha uvin na, ikap uvin na. Pengthah bang ibol uvin, eiho hin, itham, ikichat jeh uva, Pathen hou toh kilou uvin nati chu. Kalunggel toh kha chu, lai pan sei pen chu. Ta South Korea mipa khat na tauva chu, na tauvin tin na. Ataona chu ipi sei ham tile, Pathen, nangma kichat mai mai a, nangma da, Pathen damun kichat mai mai a ti he, damun kichat mai mai a nangma hou kahi le na, lungset tah in damun lai lou in eikoi teitei in ati in, ati in na, ama taona chu kigel ahile, kei jong thengpen a kasei he, kaki impoi e. Pathen kanei houna, kana ngailut bolna hi, meidil kalut nom lou jeh, meidil kakichat jeh na. Ti mai mai bou chu, gel le kidei um lou chu. Kei tabang a hi, mi tampi Christian tampi damun kichat jeh mai mai a Pathen hou ngen ki a. Ngailutna nei a kihou kium be lou na. Hiche pa hi, hi in, mi tampi in hile, meidil thi teng ahile, keiho het dan, keima het dan pa ga kisei le na. I thi teng ahile chun, sei banga chu, rapture. Khatvei thokitna chu masapen pa chu Pakai Jesu thi a. Athokitna chu, athi, masanga chu ho, Pathen nam lhen mi ho jong chu thou tha a vai tan hile. Ama jouva kona ho hi rapture ni teng ahile. Rapture ni teng a Jesu hung teng le. Kithou ding a, bou kikhel a hing lai ho jong, lhana thi ho jong, thina muna kona na. Athina muna kona tuia thi jong thoudoh ding, bou kikhel a lengtou ding na. Lengtou ding, ati nga hile, hiche a chu, hibanga mi chonse ho thou lou lai ding u na, hibanga chu, rapture kichai teng ahile, rapture kichai a, kum sang lenggam kichai a, lhangpi thokit um teng cha thou lou hong, thou ding chu chu hi a le, thutanna a ding diu ta themmo chana bou na, ding diu cha chu. Hibanga chu lai a, i kha, kum sang lenggam a chu, sei banga sa le mihem mong kicham ding, gulpi na, na pang ding, na chonsetna um lou ding, hibanga Jesu Christa ama tahsan tahsan um ding chu po a thu kitan ding na. Hiche chu alunglhai lou jouse chon ho phat bet ti khang lina bet sa diu cha chu i lung-oi ta meidil jot diu ti tabang khat min na. Ile na i kha chu tonsot na i meidil jot na tonsot kana, tonsot thina ti tham tonsot kana mun jot diu ta ti a kisei in na. Ile nangma na nasei a chu hi ahile. I ti da ti uvin tin, i kon taka ijat ham, ijat ham kihe pon chomkhat lou teng le, kisumang hel ding ti ho na, nasei in na. Lai pa chu, i vam pai pai diu ti pa khu nasei in na. Be tampi vang tahsan pon chik lai kha chu. Ti lai kha chu na. Ti lai hi ipi, hoilai lekhabu a namu a chu hoi hin ladoh ham chu hoi, chu thu tabang ho hi. Kahet nom e hoilai a kona source a nanei a chu hoi hin sei ham na. Chu kahet nom e, ole. Ken nang sei pa ta hi le ka ti ngam chu, thing pida sa ta jon hi le ka ti chu. A ta hi chu, a ta hi chu. A ta hi na. Ngai tang o, abang le ka lunggel hi, Pathen hin a ol cholset ho hi, titi dam ti tha ha bin koi hen lang ha cholset ho chu. Mei ka ding lam koi hen lang na. A chon pho chu ban ngama koi hen lang tu a themkhat cholset jong la ha cholset jong mei a ke to so na ka ding tho ka ga gel ka lunggel na ja ja ki gel chu kei hin. Ga gel chu hoilai ipi, hoilai kona hin la do ham tho tabang thu ho chu na tahsan thei mong nam. In sei te mo ka het mo me. Na tahsan teitei ngai, na tahsan lou ahile, i manthah soh kei diu hi, hiche thu hi. I tahsan teitei diu. Hiche hi, i nam pumpi uva dinga, the greatest reformation khat alhun ngai. Hiche in hetthem tau le, i lungthim hung kihong ding Pathen thu het nomna jong, Pathen ngailutna jong giltah in het diu ahi. Meidil kiti hi Pathen kichatna ding ahipoi, Pathen ngailutna giltah hetna ding doctrine khat ahi. O, hiche hi. I het u ngai. Nan seidan chu eschatology na them mama jingin. Tulai evangelist pastor tamtah jong na phah ding ka tahsan poi na. Na nasa mong mong in eschatology minute 1 ka a bul a pat a le chan gei ni nan tol chai kei vang chu va na nasa mong mong e kan pahcha e. Meidil chungchang thu chu phatah kei cha ngai in lang. Bible a hi meidil kisei teng tah le. Meidil kiseina jouse Mark bung 19 na ho bep ma, alung le thi mo, mei le mit mo ti ho po. Hiche kah khat seh seh kimatcha kia meidil doctrine pumpi kihilna man got lou di. Bible meidil asei teng tah le hin, Genesis a pat a Revelation chan gei a pumpi a Bible in ahalhala amin phah na jouse mat khom soh kei ding. Chuteng tah le, in gop khom soh kei teng tah le, a conclusion chu ipi ham ti pen chu eiman sem ngai. O, Bible a hi. Hiche a chu Bible i nei u hi. Hiche dinga chu kipui jang ni a chu Bible kisim ahi na. Hia chu i het diu khat chu Bible a hi meidil kimin phah na jouse ve ta. Amasapen Old Testament lah ho, Malachi bung 4 na ho, sim uvin lang hile chun. Bible chun kichen tah a Pakai nikho hung lhun teng tah le chun. Na. Thil jouse chu, michonse jouse chu, meivam banga akah vam gam hel ding ahi, akah vam gam hel ding ahi, Pakai nikho teng le tina lai chu na. Chuteng tah le Bible pumpi a mun dang dang a ve tang. Aboncha kia meidil kimin phah na jouse, Second Peter bung 3, Second Peter bung 2, aban tah le Revelation bung 20, Revelation bung 20 chang 9, ban tah le chang 10 lang ho i vet ding ahile, kichen tah a sei soh kei, meidil a akimin phah na jouse, kihal vam ding, English pao dih dia chu destruction, turn into ashes, na, ati chu, aban tah le, burn, ti ho ja chu, BURNT, burn, ti ho ja chu. Akavam tai, akachai tai, vutvai kisuh tai, chuteng tah le Ezekiel bung 28 na, Lucifer kihalna ding kisei ho jong kha, abonchan meivam kisuh tai, ti ho sei soh kei hin. Hiche a chu meidil kiti hi i vet ding ahile, apumpi a Bible in description ape jouse khu, turn into ashes, akihal vam tai ti ngan hi aman ahin, hiche amasapen a hiche idea hi grasp i bol u ngai. Ahile, Bible a chu i vet ding ahile, meidil chu thi nina ahi jong ati kit chu. Na. Thuphon bung 25 chu thi nina ahi ati kit chu. Ahile va, meidil a chu thi thei lou hi la, i kihal jing uva, ana i sai ta i pen pen jing uva la, athi hiu ham, hing hiu ham. Hilai kah chu va ka gel a ahile. Kei jong i neo a kona Pastor Reverend tampi in eina hil chu hile, tonsot thina kiti pa thi ding hilou, kap kap jeng ding tonsot na na. Ei ti u chu o, i lhagao chu koi ma lhagao kiti chu thi thei poi ti a kona eina hil u chu o. Ahile, okay, gel a ahile. Pathen jong chu na, ga gel a, cha chu Pathen jong chu tham, Pathen jong chu phalou tong kilou thim tabang a um na ko ma um jing ahi chu, chu gel dat thiang um ji lou na. Thi thei lou hi la mi hal ding khat. Tonsot, tonsot na, tonsot, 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 tonsot kicheng le tonsot i kit ding, tonsot kicheng le tonsot i kit ding. Nang jong na thi lou ding. Ngaito mong mong tang va hita mi hal ding chu. Pathen pha hi mong mong ding nam chu chu. Hi thei lou chu. Thi nina ga ti kina le, i lhagao thi khu, meidil a um ni khu thi nina ahi, ti kiti, ati ahi ta i hil u na. Pastor Reverend tampi in ei hil u, i hile, ahile, tua chu tile. Thi, ti Bible in long ga sei ding a, Bible pao chu um he ti lou, a mang lou, um kit a vang a ti a chu direct a, hita ta pao man na kum jong um kit na na. Okay. Thi nina pen chu, nga ta di ta leng lai chun sei ke thi nina chu. Lou chu kei ga gel dan a na, ga khai ti ta ngo. Khatvei ta a thi pa thi khat na kithi ta khu khe ta lou chu na. Thi nina ga ti kit khel khel khu i lhagao jong thian lang khu helou le kilom vang kisa kit chu cha ga pao dan khu na ga man dan khu. Matthew bung 12 langa chu i vet na ahile Jesu Christa jong asei hilou. Tahsa thatthei a chu kicha hih uvin lang, ahinla tahsa le lhagao ania thatthei a chu kicha uvin ti kit chu na. Bible chun kichen ta. Hia chu i lhagao jong thi ding ahi ti chu kichen ta kimu in. Hia chu lai muna kasei chet nom chu phatecha chang ngai in lang. Thi nina kiti pen chu hi nge. Meidil a chu kigou ahi in, i lhagao chu tonsot na kihen a, zalenna mu talou hi la. Hiche meidil a i umna pau chu thi nina mei mei ahi ti uva. Ahivanga kithi tah talou i tahsa chu ahing thei nalai dan a asei thei uva ahile. Example khat nan peng kati. Bible chun Rom bung 6 chang 23 na chun kichen tah in asei in, chonset man chu ipi ham tia va. Thina ti. Thina ti chu. Ngai ta lai chu kan sei ni chu. Chonset man chu thina ti in, ahile Jesu Christa chu koi jeh a thi ham ti kit na Calvary Cross a chu. Eiho jeh a thi ahi ngan sei bai lama. Eiho chonset jeh a thi chu na. Ahile Jesu chu athi pet na chu thi tah tah lou ham, kithi lhemsah mei mei ham, ga answer ti lai kah chu. Thi tah tah chu la. Okay. Thi tah tah chu la. Thi tah tah ana pom ahile, chonset man chu thina ahi ti pa chu, chea chu idea chu 100% a na grasp ngai chu, ne thi ma. Hoi ta, gel la vang sei banga chu, tonsot engbolna kiti le kilom di ta chu na. Tonsot na ka ing ding kiti chu. Tonsot engbolna le kilom di ta chu. Hoi ta gel na. Hia chu Pakai Jesu Christa jong mihemte chonsetna jeh a Calvary Cross a chu hung thi ahi in, akithi lhemsah ahile chun Jesun chonset gal ajo lou di tina ahi chu. Na. Akithi lhemsah mei mei a, thi tah tah lou hile chonset gal ajo lou di tina ahi chu. Chea chu Bible in chonset man thina ahi ati pen chu kichen tah a kilang ahi in, hia chu meidil chu eiho dia thi nina ahi. Mi chonsete kihalna ding ahi ati a. Jing tah le Psalm 37 chang 10 ho kisim teng ahile, migilou ho chu meikhu banga kitol mang ding, phat chomkhat jou le hung bei tante ti ho, Psalm 37 sung ho kivet la chang, ajat jat na khu simdoh thei tamtah um in, hia chu kasei banga chu, migilou ho chu hung bei tante, migilou ho chu mutvam kisuh ding ahi, chuteng tah le Pakai nikho teng le chun van jouse kileng intin, chuteng tah le thilbul chengse meijin akah vam a kitol mang gam hel ding ahi, ti ho kisei. Abana thi nina ahi, ti ho chu kichen tah a Bible asei soh kei in. Hia chu meidil a hi eiho jouse thi thei lou hi la, kap le mao a peng peng jing ding, peng peng jing ding, peng peng jing ding, thi, anai asai, iti, iti, iti jing ding uva ahile chun. Eiho chu athi kihi talouvin, Pathen mi engbol pa jong ihi diu ahitan na. Hiche mi engbol pa lungthim Pathen chu itobang Pathen ham ti chu kichen tah a eimudoh sah uva, i Pathen chu ngailutna beihel Pathen ahi ti chu kichen tah a phondoh ahi in. Hia chu i Pathen u chu, hiche tobanga mi tamtah in perception ahin nei teng tah le, meidil thu jeh a mi tamtah atheist a lut loi chu. Hitobanga mi gou ding Pathen chu kikoina hou ding ham ati uva, sapte gam a hi meidil thu jeh a mi tamtah atheist kisuh chu. Hia chu Bible a ipi jeh a Pathen in meidil a hi itobanga ngailutna eivetsah u ham iti teng ahile, lai mun a kasei nom khat chu, mi chonsete kiti hi meidil a Pathen in abonchakei a ngailut chungnung pen a angailutna, ahivanga amaho dinga vangam huhhingna kiti pen chu um talou jeh a chu, asemsa, ama lim le mel a asemsa, angailut pen a asemsa hen lang hijongle, ngailutna hung sunga huhhingna kisan talou jeh a chu, Pathen in amaho dinga abol thei sun chu, amaho hi ngailutna le lungsetna vanga asuhmang jeng ding ahi. Mi pengthah ho, ama lhatsate ho umna lah a chu um thei talou ding ahitah jeh uva chu, angailutna le alungsetna jeh a chu amaho chu khatvei a dinga atonsotna asuhmang ding ahi tina ahi chu. Hia chu tonsot meidil kiti ahi. Ipi jeh a tonsot meidil hung kiti kit ham iti kit ahile, amei pen khu tonsotna kong kong jing ding, kong kong jing ding tina lam hilouvin, tonsot Pathen a kona suhgamna nunung pen meikong ahi a chu tonsot meikong kiti ahi in. Hiche tonsot meikong pen chun asuhmang jouse, ahalvam jouse chu tonsotna kimu kit talou hel dinga mang kei ding tina ahi. Chijeh a chu tonsot meikong kiti ahi. Hia chu Hebrew bung 12, chang 12 lang khu ivet teng ahile, i Pathen u chu mi kavam meikong Pathen ahi ati chu na. Hia chu, hiche chun kichen tah a tonsot Pathen ahi a chu, mi chonsete asuhmangna meikong chu tonsot meikong ahi ti kichen tah a phondoh ahi. Ahile tonsot meikong chu, eiho het banga chu kichai theilou hel a kong kong jing ding ham iti kit ahile, Bible a khu example tamtah kimu chu. Vetsahna Jude bung 7 na khu isim kit teng ahile, Sodom le Gomorrah khopi jong chu tonsot meikong a suhmang ahi ti chu na va. Ahile hiche tonsot meikong a suhmang pen chu tuchan geiya kong kong jing nalai e, tonsot meikong ahi jeh a chu. Kal kimu talou kon cha ya kon. Hia chu tonsot meikong, hia chu tonsot meikong in asuhmang chu vam mang kei hita chu. Chuti banga chu michonse te jong kisumang ding ahi ati kit chu. Ahile Jeremiah bung 17 lang ho, bung 27 lang ho isim kit ding ahile, Jerusalem khopi kihalvamna thu ho sei kit chu. Unquenchable fire a kihalmang ahi ati kit chu sappao a chu. Hia chu unquenchable fire akiti chu everlasting fire toh kibang kit hi chu. Hia chu ivet ding ahile, Jerusalem kihalvamna jong chu mei mit theilou ti kit ahile chun tuchan geiya meikhu kong kong jing nalai a, kong kit talou chu. Hiche a chu Bible a hi example tamtah mu thei um thotho ahin, amei kiti hi tonsot a kichai theilou kong ding tina joh hilouvin, tonsot Pathen a kona suhgamna pen chu tonsot a mang ding tina joh ahi. Hia chu hiche tonsot meikong pen chun akah vam le ahal vam jouse chu abon a kinung mu kit talou hel dinga kavam mang kei tonsot meikong tina ahin seina ahin. Chule example khat nahin pe kit leng. Bible a hi ivet ding ahile, tonsot, vetsahna a, tonsot meikong a kihal ding ho loi chu, eiho kihilna a chu, vangam jong hilai a um, chuteng tahle meidil jong hilai a um, vangam a um ho chun meidil a kihal ho mu thei ding ati chu. Ahile tonsot a kichai theilou a, thi theilou hel khat na, nanaopa ham, nanaonu ham khat chu kihal hen lang nang chu vangam a um in lang, ga kive tui leu chun vangam chu nanga ding kipana hi de. Chuvang chu katahsan poi, kei hetna in pang poi. Angol ho tahsan bou chu ngol ho. Pathen thu la hela helou mo. Hia chu tonsot meikong a chu mi thi theilou hel a kihal hal jing a, kap le mao a pen pen jing a, vangam a um ho chun, na sopi khat ham, na u na nao khat ham, na loi na pai khat ham chu meidil a kap le mao a pen khat chu na vet ding ahile chun vangam chu nanga dia kipana hi talou hel di chu. Na. Asei ho chu sei tha le chun, Pathen in lang chu sopi u nao het nong subei tai, kiheto talou ahi ti kit chu la sei thei mo sei tha leu chun. Vangam a chu i sopi u le nao kihetna um talou ahile chun, vangam chu nop mo ding ne va. Kihe talou chu, va nop ma, nop ma Pathen sem e ti kit chu la. Ahile. Vang chu meidil, uma meidil, vangam, kona meidil a gal mu vang chu, kei jong katahsan himhim lou hin na chu pa vang chu. Okay. Vangam thu chu. Atahsan ho. Vangam thu chu jou leng sei kit kating. Meidil themkhat chu ga pha kit nalai kating. I sei chop de ing. I ga sei nom kit chu. Meidil a chu, hoitam ve mong mong ta. Tekah munga tua hi nangin, eimi celebrity sola na lungset pa khu koi tare amin, ga sei ti kha ve. Ka lungset jong um e. Nang toh chu mi khat kingai ta hung viral lou. Koi o. Kuki celebrity so khat toh kingai ta hung viral hung kati le. Ole. Leiset chunga hi Titanic movie ang khu i vet ding ahile Jack and Rose khu i mu chu. Na. Ahile, ani ni hon a khu kingailut hon val jeh le kilungset hon val jeh a chu, koi hijongle koi penpen a thi chan gei pan hijongle, thi chu kichat hon lou chu na va. Hia chu mi khat kisan leiset mihem meimei nahi uva, na kilungset uva, i kilungset uva, kilungsetna meimei a thi kisan i kichat lou uva ahile chun. Mihem hi chan gei chu, hi kichan gei chu devotion kinei thei chu. Ahile, hiche tabanga chu meidil a jong hi vele chun. Ipi jeh a, meidil chu ka, ipi jeh a na dongmanu, na dongmapa dinga chu thi chan gei a, thi kicha lou hel a na pan ngam ham iti ahile. Amanu, amapa na lungset val jeh a chu thi jong na khohsah lou hi chu, na va. Genthei chan thoh ding hen lang ipi bol ding lang chun. Nanga dinga ka pan ding, ka heina hu, atan kahsea nanga dinga ka pan ding hi nati ngam hi chu. Ngailutna hi chu. Na. Chijeh a chu, meidil a kigo ding ho hin. Meidil a mei in aga kah lih diu pen khu athupi pen chu hilou. Ana ding pen chu hilou. Meidil a lut ding ho nasah diu pen hi, vangam a chan uva, ahuhhingpu Jesu Christa ngailutna toh kikhen diu pen hi na pen, ana pen chu hi di chu. Hethem a? Hichu ana pen di chu. Thi pen chu khoh hilou chu. Thi chu khoh hilou chu. Thi chu very, very simple hi bou chu. Mei in ikah ding u, chomkhat jou teng le iti ham ka hepoi, chomkhat jou teng le ikichai diu ta chu. Ahinla ana pen chu, the one who love you eternal. Na, tonsot a na ngailu jing pa khat toh, nang kikhen a vutvam na kisu ding pa chu, mi chonse ten nasah ding pen chu chu ahi. Ajeh chu, tun, Pathen in abul a kipatna ngailutna onem a akou jing a. Huhhingna kot ahonpeh jing a. Ahivanga, amaho lut nom lou uva. Angailut pau Pathen toh achai chaina a tonsot a kimu kit talou hel dinga akikhen diu pa chu, mi chonse te dinga ana pen ahin. Hia chu mei a kathi pa khu thupi pen chu hilou vin. Na huhhingpu, Christa, Calvary Cross a na huhhingpa toh, tonsot a na kikhen ding pen chu hichu va ana pen chu. Van gam a mon nop asah na ding pen chu, a van gam sana khopi chu hikit lou vin. Tonsot a angailu pen pau, Christa toh aumkhom jing diu pa chu, anopna pen hikit ding. Henge, tua ge sei na kiong pasal khat e ya, e ngailut chu, ken nong nge a ngailut na, ama chun kicheng ding a kum ta chu na. Kicheng ka hon na sun ma ko ma kum ka an thi ding um leng ka ki na ki di chu, na di na, tabang chu di dan hi ga, ka in te ko, e sei. Sei dan chu. Ken chu, meidil chu, meidil chu, hapta khat ka mai thei, lha khat ka mai thei, kum khat kum ni, ahile ka kum ja ka he poi, ka mai thei. Hijongle tonsot ding ahi poi, ti chu kichen ta Bible a sei. Ken kahin pohnat pen chu na, nang chun hile, tonsot na mite a kal hi gel a um ding chu Pathen chu in phalou heta hou nom lou um e ti a, langa nang na sei hin na. Ti ho hi na chun sei in kei ka pohnat khat chu eiho hi. Tonsot na te a kal hi kichat mana Pathen ngailu kisa ngen kita chu, chu pa hi ka pohnat tua. Le a Korea pa taona a chu sei banga chu. Pathen, damun kichat mai mai a nangma hou kile, damun lailu kini koi teitei in ati chu. Na, taova chu te a taona man chu hile. Keiho langa ka Reverend si khujang na, keiho kho a crusade bol a hung a chu. Pathen chu, eisem pa, eingailu pa na, eihuhhing pa te a ngailut nei ta ho di bou he kichat ja ho di poi ti pa chu. Ama taona jong chu, ama sei nong ka gel la di ka sa, sei banga chu, ijong kiphong chop e, ki im lou chu na. Pathen na, na kingailut bol na, kija bol na, hung kipat na hi theng pa na sei, ijong mi jong. Damun, tena chonset na hile, Pathen in athi teng le tonsot na damun a na koi di kal hi gel a eiti gam tin hile, chu dia ahi na. Pathen na kita thak kha gam tin, tin en thi chu, chu pa ke nong. Ko ka het jo va ka gel ka dei ta lou na. Ka dei ta lou chu. Ma ni banga i ngai lou a. Chi a gen thei hung thi a na. Calvary Cross a hung kikhen na in, a chu ama kichat mai mai ga ho di pa chu in nong ama ni ngailut banga chu na. Ngailut nei ta ho di pa bou chu, i ngailut na kigen thei ngam kithi ngam thei ta banga ho di pa a bou ka dei a, chu la chu thu la chu kan sei. Kan do. Sei be kit le. Uicha na nei a va, uicha na koma. Uicha vang chu ka kicha na ka va ji lou hi, ka va ngam poi. Example in pe mai mai nge le. Uicha khat va in lang, uicha chu keng kibai ta hen lang. A lol sunga jong sol thot nei hen lang, buval thei lou um ta hen lang, gong king keng um hen lang, hinglal king keng um hen lang, bu jong ne thei ta lou, tui jong don thei ta lou in, a keng jong kibai de du in, a ti jong pat de du um hen lang hile. Hiche tabang uicha chu, a hin ding na dei, a thi di jo na dei e. A thi ding lo kidei mai thei e. Okay, okay. Kipah, hiche chu ngailutna ha vet dan a ham le. Vet dan to kilou kit ta chu. Okay. Hiche chu vet dan a hi lou. Ngailut na di ta, ngailut na di ta nei kile chun kijen di, kijen dam nom di a na. Thi do le kidei. Na jan hi chu, na jan jou lou hi ta chu. Upai um lou ta chu. Adam gut lou hi ta chu. Anatna chu cancerous hi ta chu. Na. Tia chu, chu uicha pen chu, chubanga dam jou ta lou khat chu, a hin hin sanga chu, a thi pha jo hi chu. Na, ti chu lungsetna hi chu. Eile, na pi ham, na pu ham, kum 100 val ta hen lang, chat jong chat bu ta lou, lupna jong dalha bu ta lou, tui jong don thei ta lou, a sun a jan a, a jun le e, na bu jing ding khat pen chu, kichol ta jo le, na dei e, eilou hiti chun um jing le, na dei jo am le. Kichol cha le kidei hi, da ha en nong min nong tabang chu, na. Chi chu vet dan a hi lou vin ngailutna hi chu, na. Chi chu hin hia chu meidil a Pathen in mi chonse te a go a, a hal a, a nai a sai ta, a pen, a pen, a pen, a pen jing ning chu i vet na hile. Kum khat, kum ni chu hi nge Pathen in i git lou jeh chun thu mai thei. Kum 10 hung chi ding, kum 100 hung chi ding, kum 1000, 10000, kum lakh khat, kum billion year hung chi ding, aban eternal year hung chi kit ding. Hiche Pathen i pen nau, a nai sai ta i pen pen jing pau ngai ngai jing ding pa chu memo mong tong a heartless Pathen hi chu. Na. Ngailutna neilou Pathen toh kilou ta chu. Hiti jeh a chu Pathen chun meidil hi i kah vam na diu ahi ti chu. Mi a hal vam ding ahi ti. Tonsot a kung kung ji ding louvin. Ei ngailut behseh jeh uva chu, meidil a tonsot a genthei tah a i hin sang uva chu, chomkhat jou tina Pathen in asuhmang ding ahi ti chu kichen tah a. Meidil a chu asuh, ahal vam ding, ahal vam ding ti kisei in. Chule alung la thi mo, amei la thi mo chu, chulai a i min phah te ngai in. Ajeh chu comment a hung tam te ding ka tahsan in. Hung tam hi lai bang, hung phun jong tam ding hi ka hetsa hi. In ning ka la jong na. Ni, alung la thimo, amei la mitmo chu ipi jeh a kisei ham. Mithi khu, ganthi kam lah khu, gancha athi kam lah ahilou le, athi, atahsa thi lah, ni, hapta khat val lah khu i kachi teng le, atahsa ipi kimu jia. Than kimu ji chu na. Thilong chunga than um chu. Hia chu Jesu Christa in alung le thimo ahin tia, meidil a lung umdan a ahin sei pen khu i vet teng ahile. Jesu Christa in hichu khu Isaiah bung 66 chang 24 na a kisei pen khu avel a quote ahin bol ahi bou. Hiche Isaiah bung 66 chang 24 a khu i sim ahile, alung la thimo, amei la mitmo ti masanga khu, meidil a kihal ho chu athilong u ati chu. Athilong u ati. Hia chu athilong u chu mihon avet ding u ahi ati chu. Hia chu, athilong ati tah a chu thilong kiti chu mithi tina ahin, thilong asei jou a chu alung la thilou, amei la mitlou tia chu ahin min phah chu. Hia chu alung chun athan avetsahna ahin, lung la thilou, mei la mitmo tia ahin seina pen chu total destruction. Athi mong mong ahitai. Mithi ho chu athi mong mong ahitai. Meijin akah vam mong mong ahitai ti chu kichen tah in phondoh ahin. Chule Jesu Christa in hiche Mark lekhabu, Gospel lekhabu langa avel a Isaiah thusei ahin vel sei kitna pen khu i vet teng ahile, Jerusalem a nen kihalna Gehenna mun ho khu ana vetna, hitobanga hi, nen lah a hi than ho um a, than umlou kah le mei ho akon jing ji banga hi, khatvei teng le michonse te jong hitia hi kisumang kei a, na, mei in ahal vam mang kei ding, thi mang kei ding ahi tia example ana seina ahi bou chu. Chi video vang hi chi ngai kha jouse hin comment a chu tabang chi hi ahile ana sei diu kahet sa chu. Koima chonpha nom ta ding ham na. Koi min chonset bol min nopsah tamtah, tamtah hung phun tamtah um ding. Hichu hon sei diu jouse ho. Hichu hon sei diu jouse, chi tah tah a chu Pathen chu damlung kichat mai mai ho ding ahipoi kati na chu na ngailut nei tah ho ding ahi. Dih chat chu. Dih chat, dih chat. Kahin don hi masat na hitai. Chilai a, hita chu kithi thotho ding le, i deidei bol thei ta chu la hin ti ho chu, alungthim uva chu Pathen ngailutna neilou, chonset chu ngailu ti het jing chu. Damlung kichat mai mai ho hi jeh uva chu, tia het mana chonset thei ho, na chu ho chu he. Thei pen a sei dinga michonse mong mong kiti chu, tolsot in gotna chang hi jong le, thi hi jong le, la tahsa a vangsetna to kit thotho chu, mana na, na phatmo uva, chonsetna bol le vangphatna to ding lou ding ti pa chu na. Kahin seipeh masat kit ahiuvin. Ho mana chonset hin bol ahiuvin. Keini khon ngai man vang chonse ahiuvin na. Chu e pam na po thotho ding leiset na. Chi meidil chungchang thu isei jeh chun, meidil chungchang thu, kihilna ngai kha nailon. Ka channel a ngaina diuvin seipeh kit u hoitah a kiseina o. Ya. Nge. Ana ngai teitei uvin na hiche thu hi. Tuna khin sei hon ho hi koima pouvin na ja kha lou ding hin thu ki im thu kisel bu ngen khin sei hon hin bula kona chu. Ya chu ahung ngai kha kha jouse mi vangpha nahiuve. Ipi thu hi sele pha hen lang hile, ja soh kei ding hiche a chu, eima in kilhen ding adih pa chu. Eihon, mi tampi Christian tampi in Hindu, Buddhist ho, nil lel jina, eiho, thusim pa le le, Christian tahsan le le, hetna, amaho tahsan hetlou jeh uva, i nil lha thei lou hin na. Amaho khu puilut ding, jo ding ti uva le, Hindu ho thusim ho tahsan dan ho het ding, Buddhist tahsan ho het ding, ipi lang sang le het soh kei ngai chu kahin sei e. Na thil lem gam tin hin ti diu kahet sa hin na khol uvin na, ipi le lhem le tah hile, het soh kei ngai jeh a chu kahin seipeh hin. Bible student tamtah sanga na lunglen jo ta hela va nang pi. Kei jong chu sei bang chu, Pathen thu a kana kisah lunggim tho chu, kana hol tho chu, ipi Bible sim gun chu kahi lou vanga chu na. Kana kisah lunggim tho chu. I, tenga hile, aban ga sei kit le hen jo a kasei hai khat ma na, mi thi tenga hile, abangin, i lhagao kiphong e na, ma lhagao hung kiphong e, ahilou le kona khat loi chun, i thi tenga hile, tai mi chon pho khol na mun, khol mun achom. Paradise ti ho tabang na. Aum kit in na. Kave lam na thangin thi teng lhagao gam tin sei le chong sun hin complain pai in na. Kei nong khin sei le kei sei di na sa kit pon na. Ahi chu Bible hi, 80 days chu het na chi kilhasam mo mo, yang khat sei le kitahsan, khat sei le kitahsan hi chu. Ka het na hi jat chom chom hoi pen tahsan tam kana ka eng ti tabang kia, eiho 80 mi lham, mi lham hi mol ho na um dan chu ka ga sei thu hi. Hile, kei het dan a vang ti ahile, sei banga chu, athi tenga ahile iti, kei tahsan pa chu na, athi ho lhagao chun iti, ipi het ti tam. Thilha vang hin mihem hinkho dan ho, Pathen noido hin het din, thilha ho ima mina hung kiphong hin ti khun ka gel ji in na. Chulai ka he, khatvei na thusei kana ngai kit chu hi ahile, nang hin, Lhagao jong hi, iti ti tham i hai na hu pa lhagao he ti ho, ti sei chu kilom mai jo jo kit nin na. Ipi hile, lai ka thi teng mihem lhagao hi na. Iti um am ti pa nangma het dan in, hin sei ti mo khat ve. Light bulbs. Tua ka chunga light va hi na mu chu na va. Hiche light hi ki off hen lang le ava hi hoi langa che te de. Mang ahi ta. Thi ahi ta. Hoilai a mang jing hi lou. A mang jing hi chu na. Hoilai a um jong kisei lou pi na. Che jong ki ta lou e. Ahi na i sei thei sunu chu, light kiti chu electricity station a kona hung hi kiti a chu. Hiche electricity langa chu kile tai kiti jeng chu na. Ahivanga chu electricity mun, ahilou le a circuit mun a chu ava a khu kikhol jong hi di kit lou pi chu na va. Kile a jong hi di lou thi a jong direct a. Chi chu e, chi tabang chu hi mithi kiti hi. Sim ti la chu Pathen in Adam ahin sem a chu thil ni seh seh aman ahi. Thil thum, thil ni seh seh aman ahi. Akhatna chu bun aman chu na bun. Bun ahin man a, hichu mihem tahsa hin sem a. Hichu bun a chu Pathen ipi hailut e tia. Ahinna hu. Ahinna hu hailut na. Hichu mihem chu mihem ahung hitai ti chu. Ahile tulai ho, lhagao het dan chu ga kive leu hen. Eiho lhagao het dan bang tah chun ga sei leu hen. Hiche i tahsau, hiche Pathen heina hu, hiche lhagao thum um tina hi chu i tahsau ahi. Lhagao jong chu i bang bang chom khat na um a kihe kit na, eiho tahsan dan chu. Hiche chu i ta chu. Eiho Pathen mihem asem a chu only two component seh seh aman chu. Bun nga na man na, abana ama hinna hu bou man chu. Na. Chuteni bou a chu mi mung kiphut doh hi chu. Hia chu, eiho hin thum i sugut u chu chi hi. Chia chu i tahsan nau chu Bible toh kikal dil ahin. Hia chu lhagao iti pen u hi madang hilouvin. Pathen in sem tila hinna hu eipeh pen u khu ahin. Hichu hu nang tabang vahsi hi na sung khat a um, kei tabang sun neo khat hi ka sunga um hi nai sai hilou ahi. Oh. Hichu khu i thi jou tiu le chi pen hung leng doh a, ajah jah na sun neo in vahsi a hung lhep. Vahsi in kei hung lhep ti ho tabang hi nai sai lou hi thi jou ting. Oh. Hia chu, i thi jou teng le, ei tabang bang khat conscious spirit khat um tia kihilna pa hi demonic teaching ahin. Hiche tabang hi Bible a umlou ahin. Hiche tabang tahsan hi gangchel a i peilhah ding u. Hiche tahsanna hi a danger dan dan chu. Hiche lhagao phalou tahsanna pa kona hi tulai thil houna jat chom chom hung peng doh hi chu. Chia chu, chi ho tabang, GMFDI ho tabang, i tahsan u, Kaosi ho i tahsan u, Maltong ho i tahsan u. Ajat chom chom a thil ana tohna ngan i tahsan u. A chu i nam pumpi a Kaosi jong i peilhah thei lou. Thilha jat chom chom tahsan jong i peilhah thei lou. Superstitious belief tahsan jong tamtah i peilhah thei lou. Chule mi athi teng tah le i koma um tabang a kigel gel jing, hiche ho tabang tahsan jong kipeilhah thei lou na. Hiche chu very, very satanic teaching ahin, demonic, diabolical ahin, hiche a kona i hondoh teng tah leu. Mithi chu mithi hitai i het jing ding u. Nikhat teng le hiche mithi chu Pakai ahung ni teng le thokit ding ahitai i tahsan jing ding u. I lung u na vah peng le. Hile, aban hi. Henge kei jong hi mithi teng mi kachi ji a kakichat thei le hel na ji chu sei banga khu heta lou ding ti a kagel ji in tin. Kakichat lou banga Pathen jal a imacha nong eilhep kha lou tu chu na ja nong le kachanga va jong leng na. Pathen nong katahsan pu ham nong khet pu imacha eilhep kha lou he. Sipai ken nong hi. I lungthim hi phat a keicha Pathen thusei bang tah i phucha teng le Satan in mi alhap thei lou. Ahinla thilha khat na tahsan a, vahsi khat bang chu alhagao me ti khat na tahsan a, chidung jeh chu Satan in alhap ding hi jeng chu ava. Hina ve ta ken nong chu ja ima nong eilhep kha lou na Pathen jal a tu chu na hi. Mihem chu thi teng khu heta lou ding ap lou chu le am. Abang bang thi, ta sei banga chu, ama kiphong he ti ho jong khu, ama min a chu lha kiphong he ve ta tia bou ka nil ji ana, tia chu ka um ji hin kei. Chule chilai bul kahin sei pen chu nahin sil ching kit le. Light chu akitha teng le, avah pen chu mun khat a kikhol chom hilou chu na. Hiche tabanga chu mihem jong chu, i thi teng tah leu, i lhagao jong, lhagao pipa koma kile kit chu Luke bung, Ecclesiastes bung 12 langa chang 7 na chu na. Hichun ipi seinam ti teng le, semtil a eisempau chu Pathen ahin, hinna eipepau chu Pathen ahin, i thi teng tah leu, i hinnau i lhagao chu Pathen koma um ahin, Pathen koma i hinnau um ahi a chu, i hung thoni kit teng tah leu, Pathen i hinnau chu ahin pe kit a, in kaitho kit ding ahi tina mai mai bou. Oh. Eile na, a GMDI lang lut tan tin lut ka hin ka doh kha nom kit in achaina a thudoh na question GMDI dong ta, dong ta, va follow pi chu na doh nom nom dong ta. Proverb ma, vot in chanu ni nei in na, vot in chanu ni nei in. Amin hon Neipen kiti khu na. Mi tampi jong alungdong in, kei jong het dan khat kanei in tin na, nangman hin ti ipi dol langa kisei na an het nam chu hi nang. Proverb lekhabu hi context umlou hi in ga ti dinga chu thuchih kisei chu ahi jing in na. Solomon lengpan thuchih na sei chu chu, thuchih ahi a chu proverb ahi a chu hi nge, every doctrinal a jong abon cheh a Pathen thu hi a chu ajah na ding dol hung um soh kei ding ahi in. Hiche pen chu kei sang jong na hetthem mai thei u, kei sang jong na sei chet mai thei u. Ahinla, doctrinal issue a base a, expository gabol ding dan jong um ahi lou jeh chun chu tabang chu kin jong nahsan jong kanei dih poi. A Bible chang a chu kahet jing ahile, khatvei teng le iman na nom hung le kimang jing thei. Ahivang chu hiche chatna chu hiche lai context a kon khu che koi ti vang chu kei vang chu kasei thei dih poi na. Vot chu ipi jeh a mi chu ama nao ni nem ti ho chu khatvei vei le i life experience dungjui in Bible chang eihil na pen chu hung kihen na ve ta. Tu te dia vang chu sei ding kahi poi hiche pen vang chu. Oh, kei het dan khat min tin mo a mi tampi na, mi tampi hi lunggim ji chu ipi jeh a kisei in ngai chu vot in chanu ni nei jin, amin hon Neipen kiti, ti ji uva na. Kei het dan khat min tin nang het dan ta kitoh dam kitoh lou dam kahe, kahin het nom jeh a chu kahin doh gun hi ai. Kei chu i het dan hon ga sut le le ji le pha na. Keima ga het dan a chu hile, eihil chet dan uva chu. Proverb ma vot in chanu ni nei jin, amin hon Neipen kiti hi. I kha Gentile le Juda kisei na hin na. I thum ngen, thum ngen bou tho hon, pi dom lou va Pathen in itibang ngailut hon vang ama koma thum ngen, thum ngen atho hon jeh a ama ni kisei na ta, eihil chen lou im jeh a chu, dih ham dih lou lam la kihe ta lou, ban koi in eihil chet bang kihe ta lou a chu. Kholou chu. Ai, Bible thu hi a, thuchih lekhabu hi a chu thil tamtah an ko jong thei hin na, kholou pi chu. Le tu in na, GMFDI ho thu lang lut tan tin. Le tu masanga chu, amin lang ho chu, GMFDI kisei ti le, thilou ho thu ti ji di chu. Khat, Pathen thu ta kitoh toh lou lang thu, lut lou lai tu ai, ma tu masanga ka la ho lang thu. Na nu hoi nu hung houlim a chun ka ngai ahile. Nang chun a kho uva khat, i mi khat, i khat, gen a gen thei a jinu hung thi ka sudam uvin hile, chom khat uvin ahung bei tan, nang chun a thao he ti tabang a sei na houlim chu ka ngai ahile. Hile evangelist Pathen lhacha hile bila chong chu ga don lou ham na ti thu sen chi ta ham jo ham ni sei chet pi thei dam ila. Evangelist kha ya, Pathen lhacha kha ya don lou ham ei ti e na ti. Ipi dinga chong kha vet lou ham Pathen lhacha khat hile ti. Ang ngai ta ngo thu sei na chu. Leiset chunga Pathen in calling jouse chu thil mi jouse chu apeh soh kei in. Hia chu mi adammo jouse chu iga tao uva adam lou jeh a chu kei chu Pathen eiumpi a, eiumpi lou tina hilou. GMFDI ho tabang khu, hiche ho tabang a khu, hinkho kivet jeh uva khu, hitao thilha hou doh hin. Ahivang chu mi sudam thei ham iti uva ahile, koimacha sudam um poi, mi jouse ataolipi thu thu ngan u hin na. Chia chu phatah kei chai khe ding u. Ibol thei kalval uva thil dang bol lou chu. Kathi ding, kataopi u chu, keihon jong. Ina kataopi jing u chu, kanu te mama i tho chu. Tu mama chu kei kachi, ama um pet na kachi lou vanga chu, kei chun kadon lou tina hi pi chu. Kaneo a pat a hinkho kahin man khom u bou chu. Na. Hia chu, kei kahet lou kah a hiche thilha nu chu hung a nei taopi a, ataoli doh hita chu. Hichu hin tin hia chu, kin kasei chu ipi ham. Hiti chun umsah khen khen un lang le chun, dam jong dam nalai thei hi. Ahinla insunga thilha khat nakoulut uva, mun thih pou banga nathisah uva, phui nasam le leu chu ipi nabol nau. Athi dia lom nahi uve katipi chu. Hethem a. Lai ka chu ba sermon, mihem kiti hi ibol thei kalval a kisun lou ding. Pakai kanu hitabang dinmun ahi in, nangin nalung hi le sudam in. Nalung ahilou a jongle nang thu thu hihen tia mihem hinkho ipeh doh ngai chu. GMFDI a vang khu kajou kasei pon na, kihol ngai jong mi khat. Alo, aphat, phat teng abol in, um pet teng le khut nong kitan ding khat min na tahsan tah pui u ahi in, keiho hi veng khat kiuvin, imacha phachom lou dam lou hi tua kha Aizawl langa thot kit got nu tele kilom e. Asei dan khu hung kijah dan khu le mi jouse dam le kilom a na che jouse khu. Akinep nou tabang lou hita chu. Kineppi ta chu pa. Amin nong Thangboi chu kahin sei thei a na, dam lou chu ma chu. Thangboi Chongloi hi a. Ama hi a. Kei vang na nangho hin, mite nga ngai ding nga kisei hen lang le. Nadat ham nadammo ham teng le dam dit nagot teitei u na. Kei vang theng pet na kadammo teng ahile. Pathen in mi jen dinga doctor eipeh u, doctor ho koma ham, ho koma kivetsah hama kache lou le lou, kaneh lou dam dinga eipeh lou ho na. Hicha chu kadam lou le kei kakitao hi, kakitao lou va le kakilhan hi, na nangman thi dinga neikoi le nang thu thu hi jeng. Ajeh chu eiho leiset hi in tahtah hilou chu. Eiho chu Pathen lhacha dihtah, Pathen hou dihtah hileu, van gam a che jo chu ingahlel diu, che kal jo chu ingahlel diu, thing pena che dinga chu na. Abang khat hiche ki-itna langa chu, thi ding ki-it van langa chu, doi choi ho koma pou cheu na. Doi choi ho koma pou cheu, abang in hilou lou. Aga kijen sa u chu, hichu hi na. Hin ding idei val jeh u Pathen lha ngai thei lou, Pathen kom jot nom lou jeh uva to lou to ma. I to he ti chu kahin sei nom hi na, mipite koma. Di val val, di val val. Pathen koma hinkho kilhan doh ding. Idam jeh a Pathen in eiumpi ding. Idam lou le Pathen eiumpi lou ti dia Pathen in healing ministry bol lou pi chu. Ne thi ma. Hia chu idammo pet na hi ipi dinmun jong le Pathen tahsan ngai Job hinkho tabang a chu na. Chi chu hinkho man ngai e ti chu kasei doh na. Hichu nasei chu adih soh kei in. Sei be ding jong um dih hia chu. Mo anu hoi nu na sermon ho na chu, tia chu sei in tin, in ho po kathe pe lou jong chu. Atha tabang nei sei ve nang chun te ti ja chu. Evangelist le banga genthei dammo a gavet lou ham na, khosunga um a ti sei a chu na. Chu tah ham jou ham hin kisei jit nga na ngai lou ham le kahe pon. Jia chu ka question kin bol le. Tah hi jou hi kahet nom na a chu kahin doh ahin tin. Kahe thi me, kahe thi. Ati ngai le, GMFDI khu na. GMFDI khu ipi jeh pen ta nang hin tia khu hin dem a tia mi het het na na tia social media a hin lhangsap pan ham ipi jeh pen ta khu. Masa jong kana sei tan, GMFDI thu kasei na hi, masapen a nampi kangailut jeh ahin. Na, inam pumpi u, lhagao a, thilha khat in eibum ngol nau. Khotona len pen kahin mu cheh jeh a, thil ana tohna pen, thil ana tohna hi tia kahin sei masa ahin chi chu na. Chi chu ka driving force ahin, chuteng tah le. Inam pumpi u hi, Pathen thu a ikingai lou nau. Pathen thu inilkal nau asan val jeh a, hiche tabang hi ilah uva, Satan kichepna thei ding mun ong len tah hung kihong doh a, na hung kitohna pa hi kipuna a, Bible thu jong ding dat hi ti ve ti, kibulphu chah ni ngai chi thu hung kisei hin na. Hia chu, chi chu hi het them uva ahile, GMFDI chu amasapen nam ngailutna, Bible thu dihtah a kile kitna ding, chuteng tah le, ibonchauva, imelma len pen u hi, inam pumpi diuva hiche thilha pu hi, inam melmau hi, Meitei Tangkhul hi imelma ahipoi. Inam pumpi u, mi jouse toh kitomo ding le, chavei te dinga eilhau. Tul eithapi jing u, tul thi lu jing nau hiche melma pa hi ahi. Hiche mun hi eiho dinga melma len pen ahi ti chu sapphong nom na jeh a kahin sei. Henge, sei banga GMFDI che dan ta Pathen thu ta kitoh lou dan sei masangin, thu neocha chon hin dong kit in kiting na. Hile nu Chinkholam houlimna chu kangai ahile, ti hin nati in. Nang chun, iti ti dam, asei hong chu iti tam kangai hi chu. Akhatna chu asei leng, alha chu, Seventh Day Adventist hon adei tapouvin tia katoh ahitai ati na. Tenga ahile, phat khat chong chu kahin doh nom, hitah tah ham, jou jou ham. Chong chu ya tenga ahile. Sum muna ding neilou phat na chu them them kei idem le viewer sa va, viewer solna iman he ti in na. Teni hi, iti lang pang ha, dih ham, dih lou ham, hin donbut te mo khat ve. Thilha kiti chu Bible mi jou he ti lou va. Tina, tina Bible chu. Chun, Bible chun thilha pu chu joupa hi, fathers of lies ahi ti chun ija soh keu chu na. Hia chu joupa chun atil le te, asolchah te jou thu seisah jing ding chu, chi chu akin in. Chinkholam chu a motive mong mong chu mi kiti hi suhnem ding, mi kiti hi suhminset ding, mi kiti hi suhdang ding, mi kiti upliftment kiti mong mong chu ama kama ging lou hin na. Hi chu ama mission thupi pen hin. Ahung kipat a pat a chi chu hi chu la bol chu. Houbung jouse suhnem ding, leitul dopsang ding ti hilou ama mission chepi chu. Na, pastor jouse suhmang ding, pastor jouse suhbei ding, chilai muna hi hou le cha ho, ahung sisi bou chu mi pengthah, vangam kai ding ati hilou na va. Pathen in thilha amangchai tua chu, hichi chu ni, hia chu, hicho tabang chu imacha tahsan hih uvin lang, Adventist te in sonneo adeimo e, ti kiti hi, Satan in sonneo suhmul phona dinga Chinkholam amanchah ahi bou in, Pathen lenggam a dinga na kitong le, Pathen lenggam a dinga kipan thupha kisei hi machal behseh nei le, Tulai tah a eiho angsunga dinga mitchang tah a Diabol mel a mu thei, Chinkholam mel a hung pen khun, Sunneo suhminsetna natohna meimei bou in, hitabang chu thutah imacha um poi e ti chu, Vava in na channel a kona na viewer ho nahetsah kit ding ahitai e. Ma lai kah chu na, tah chu kilou ta chu, mi tampi neo tahsan thei hita a chu. Kahin doh kho kho ahi. Aban ga kichal kit hen lang hile. Iti ti dam. Bible a khu i vetna ahile. Ni nunung lang teng ahile, keima mina kile mana. I tai o, bolmo kidang jong hin bol diu ahi kiti khu, abung chang het le hin simdoh peh ti o khat vei. Ka koma Bible um pon na. Genesis, sorry, Matthew bung 24. Matthew bung 24, chang 4 a pat a hoi sim le. Si chom ta ve ta va. I khat. Ati ngai le na kei ka lungdonna tah khat chu, Matthew a khu sim ahile, michonpha le michonse chunga gu ju sa gel ni sang sat sa gel le kiti chu na. Ahile amaho khun ga le tu chung gal ho a jong chu Pathen chun Kuki te bou ga panpi tum. Meitei te khu aga eng bol ding na, langa pang ding, ajo pi ding ti tabanga. Kisei di ho hi nang to lo dan tabanga ni he nam hin hil chen te mo. Bible a hi Pathen in ibonchauva Thuphon bung 14 na chu sim teng ahile tonsot kipan thupha chu chitin namtin paotin pao tanga ti hi na. Hia chu eiho hi ikin u hi Pathen in the Great Commission eipeh u ahin. Leiset kol ning lia chia, Apa, Cha, Lhagao Theng mina seijui kasem a baptize bol ding eiti u ahi na. Hichu eiho dinga mission len pen u ahin, ahinla GMFDI a thilha pu hung pa hi Kuki nam choisang ding le Kuki nam bouseh ngailu dinga hung kilep a hung pa chu ahin, ahinla thilha pu jouse eijeh a chu, ama chun hiche kabol ding ahitai le opposite na thil lung ahin, Kuki nam bouseh kangailut ahi tia hung pa chu, Kuki nam hi Satan in matkon ding agot na, toldoh theilou a lha dinga mantang dinga hung ahi bou in, Kuki nam pumpi hi kanam lhan ahitai ahung ti pen chu, Kuki nam pumpi hi nabonchauva damun a kapuilut ding, thilha hoa kapuilut ding nahiuve tia aseina joh ahin na. Hia chu GMFDI kiti hin, gospel kipan thupha hi suhmanga, Kuki te hi Kuki ngol a ngolsah ding, ilungthim uva hi nam ngailutna khumlutpi ding, ilungthim uva hi Kuki ngailutna khumlutpi ding, Christa ngailutna kiti mongmong chu akona puimang jal ding, chuteng tahle Bible kiti mongmong hi akom uva kona nuimang jal ding, keiman kahe nai kiti ho tabang, ikom uva lhagao thuphon me ti ho tabang ahi, inam pumpi u ngolchat vei dehsah ding, Pathen thu toh kigamlha dil a lha ding ahi ti pa chu tupna jeh a hiche pa hi hung ahi bou in, hia chu ikichih thei ding u, imelmau len pen ahin, hiche hi nasatah a sat ding pen, dou ding pen, halmang ding, suhmang ding, delmang ding, nomang ding pen, hiche bouseh ahi, ahi, adang umpoi. Hoitah a gel le, Pathen dinga chu mihem jouse Adam le Evi chilhah sem, chilhah kisoh kei a na. Ama michonse jong, michonpha jong, angailutna kibang hi chu Pathen hin na. Papi jong kibang chu, michonse le michonpha chunga gu ju sah gel in, nisa jong sat sah gel le, kiti Matthew sung le lang sei hi Pathen in. Kaga ve na, kei mingol pen jong, kahin sut le, acha lou, khu kitoh lou, kaha mat doh chu Pathen thu chu kitoh lou na. Nisa sei khan sei chu la mo Pathen chu local god asudoh u ahin na. Hia chu, ingaito ahile, Pathen thu ihet louna jeh uva, icho tam ngai kilhem ngol gam ihiuvin, ingaito ahile, sei sei jong, sei sei jong ap, ipi ham, sei sei jong hi, ingol cheh, ingol cheh, ingol cheh doh uva um tan tin. Eiho le eihon Pathen thu ikihabut uva, itao uva, hiche Bible, hiche Pathen thu theng hi inasah lou uva le va iva mong mong jeng diu chu. Hia chu Bible thu a kibulphu chah khe ding ti masapen a inei u ngai. Oh, hiche chu thupi pen ahi. Ma ga kihon chu channel a dinga. Ya no. Ya pi. Ai, mi hung lut na hi to, na bang bang a chu. Ko lo pi chu. Ka hung di chu, ka hung di chu, ya pi. He nge na, kipa min, i ga gel a, hile vang chun, hile na, thil khat ga dong kit ing ka ting. Vision kiti hi tulai hi, eiho lah a jong mit ha got in na. Pu Chomlhun hi in, ati nga hile Nu Chinkholam tho vision tabang hi ha chepi u chu. Ahi a hile, keiman kana tahsan dan pa chu na. Pathen ei ngaithem le kasei khel jong le ei ngaidam hen lang hile. Kei hin tu khang a hi na. Pitai o. Pathen a kona vision hi ngaikhoh na um kasa talou, um lou a kagel hi kati na chu. Tai chai, kasei banga chu hiche Book of the Bible na, Bible a hi ima jouse kimsoh kei ahitan na, thu masa jong um, nang vang in vision na pom le kilom thim in cha hung kikal hon mai thei in keima pom dan kasei ahi e. Bible a hung lhung kit ding jong um ahi in na, na lunghan nol nei ngaidam jeng in lang kihou hi in na. Hung lhung kit ding jouse jong, hung lhung kit lou jouse jong um ahin discussion tabang jong ibol hon hi chu tuni a hi. Hicha chu kimsoh kei ta chu, na tahsan, mun na min na doh a nang vision tahsan thim hile kilom a. Kei vang tua hi kapom lou, katahsan lou thei na sei le. Angai nom nom ngai ta hen na. Eiho nom nom eiho sen katahsan lou chu. Ajeh chu, Bible a hi chu ache masa jouse jong Adam le Evi khanga kona um ta hile, ahung lhung kit jong van gam nikho chan gei ding jong hung um ta na. Hile cha hi ipi vision ngaikhoh na um tam kati chu. Tenga ahile kasei dinga, henge ti lai khanga chu kana sei banga chu, khat Noah ti ho khanga chu Bible umlou lai chu. Tenga ahile sei banga, Adam khanga chu, o hama Pathen kilah na, hilouva ahile, Mose khanga meikonga kilah chu. Kilah chu hile, Pakai Jesu khanga chu matah hung lha ta chu, matah in, tahsa hanga mihem te lhatpi ta chu, hile tu khanga hi, ikipui ho diuva Bible eidalhah pi leu, sei banga chu Bible a ima jouse um ta a na. Tua vision ngai tapoi kati chu ken um jong umlouva, kagel mi tam hin tahsan le Pathen eimusah in tabang bang lhung ding hin ti jong le na. Eima ni ga mu masat mana chu, henge Satan a kona jong Satan jong thil abol thei chu, asei bang ma chu hung lhung jong um nante hijongle. I ga mu masat mana chu ipi pha chu, ma hung lhung le chung lhung tho tho hi chu. Na, ahilou le thilse ham khat i ga mu masat jong chu, i mu masat mana chu ipi pha chu ham kitoh tho tho hi chu, chu hoi na. Angai um kasa tapon nang chi ti nagel lam ule. Kei sei hi, adih mo nasa jeh mam ule vision hi um nalai a nagel lam nang hi pom dan a hi na. Adih e, adih poi, tina hilou vin na va. Thil khat i hetthem ding um a. Laiya Bible hin asei chu Joel bung 3 chang 28 ho hi. Joel bung 2 chang 28 ho hi nan simpi lang khatvei ni ngai in lang o. Dingnung lang ti lang, na lhangval ho vin mu nei ding ti ho na sei got ham. Ngai tari tang. Khonung teng le ti Joel themgao ni chi thengtah sei dinga tu phat nununga thil hung ding ani sei hin. Hitia hung um ding. Keiman mihem tahsa hing chunga ka lhagao ka boh lhah ding. The latter rain chungchang thu sei hin. Na chateu, pasal ho, numei jousen jong gao thu seidoh uva. Na miteu, upa ho te sion jong mangmu anei ding u. Na gol lhangval jousen jong themgao thilmu banga thilmu ding u. Soh pasal le soh numei ho chung gei jong. Hiche nikho laiya hi ka lhagao ka boh lhah ding ti ho. Kichen tah sea lhagao theng hung kiboh lhah ding thu ho. Kichen tah Pathen thu ana sei in. Hiche rain, hiche first rain pen hi Pentecost nia lhung ahin. Ahile Pentecost nia tabang latter rain pen khonung teng le gununung mong mong hi tahsan chaten tribulation i palgal kaina diu ahi. Nasatah a lhagao theng kiboh lhahna um kit ding ahi. Hia chu i vet ding ahi. Khel lou le. Vision kiti hi, vision kiti hi Bible khel dinga hung hilou dingin. Tua Chinkholam ho tabang ahi na. Vision kiti hi Bible sanga thunei jo a hung gu ding hilou vin. Ipi vision hijongle Pathen a kona manga jong namu thei, nalunggel a jong Pathen houpina nachan thei. Ahilou le hiche vision pen chu Bible thu a kona jong namu kit thei chu. Hia chu vision kiti aum mong mong poi tina ding hilou vin. Ahi chu Daniel khanglai a Pathen chu tua jong eiho Pathen. Joel khanglai a Pathen chu tua jong eiho Pathen ahi na. Ngai te na, ka ga doh nom ding e. Ka ga doh nom thil khat na. Na ahin toh ding ahi in. Ngai to, ka ga doh nom chu lai khat chu. Ka ga doh nom na khat ma chu. Joel a, na lhangval ho vin lang mu nei ding kiti pen chu, chuni le chun lha thisan suh thei kiti lam ga sim le le ti lai le vela chu. Lha thisan suh tam hi le ho lai. Hinge chong cha sei soh kei a, keiman van chung dung le leiset chung dung a thisan le meikong chu le meikhu melchihna pha ka vetsah ding tia kichen tah sei hin na. Hia chu Jesu Christa kichen tah ni nunung a thil hung lhung ding ho. Eschatology pa mong chu generation chu kilhung lou lai a ka koi chu ken lha chu thisan a um lou lai ja hi na, pa a tu a ding a hi John hi ngai lou ham tia ka gel hi ken. Thil hung lhung chu kei lai ding. Thil tamtah sei diu min na vachalai ka chu all or nan het thim ahi in. Hia chu eschatology event kiti next by next a subject by subject a chal ngai jin na. Ahin na vision kiti completely ignore bol thei jong ahi poi. Hia chu Corinthian lekhabu la jong kichen tan sei in. Lhagao thu seidoh chu nasa mon bol hi ban tina lai in Bible in jong na. Chutin tah le Thuphon bung 19 la kichen tan sei in, sorry, the testimony of Jesus Christ is the spirit of prophecy kiti ho nga sei chu. Hi sung ha gila gilei tan. Ipi ti, ipi kisei nam teu na mo het lou ding, chu sei ni a thil tamtah hung ngai ding ahin. Ahi pi chu jong le, Testimony of Jesus Christ is the spirit of prophecy kiti hin, kichen tah a gaothusei theina church in anei ding. Na, ti ho kichen tah a prophecy in asei um ahin, hiche ho hi phatecha hetchet angai in. A vision mong mong a chu, ima jouse chu kapom ding ahipon. Ahinla tua hi kei hi nei ve tang o. Vision kapom e nei ti mai thei, kapom poi nei ti mai thei. Ahivanga, sun neo hin, i gamsung uva themgao lhem natohna le vision lhem natohna kiti ho sun neo apom kha mu hi ve ta chun na va. Chutabang chu hi chu. Chia chu ipi ham tile, akilhen theina ding, a lampi dihtah chu keihon kakihet hi chu. Hiche banga chu nang jong nakihet them thei ngai. Vision hi hung teng tale, Pathen a kona thuphon a phem kha hung teng tale, Chinkholam ho tabanga Bible replace thei khop liu ding le, church replace thei khop liu ding le, houbung deh khop thei liu hil khop dinga Pathen revelation apeh lou ding. Ahinla. Hiche thu dungjuia hi, na, hiche thu dungjuia hi, ima jouse hi harmony chi ngai ati na hi chu va. Henge hina chu, sei banga chu na, sei banga chu, Jesu in keima mina mi tampin, bolmo kidang hin bol diu ti ho, sei banga chu, keima itahson kei sanga thil kidang, thil pha, thil nasa jo hin bol diu, ti na um tho kit na hi chu. Henge hi banga amaho khu sei ahile, Pathen in athet pen, Satan ho na akideh pi pen amaho amanchah kiti ko pura te po, Lord Shiva ho po, amanchah jing kiti chu na. Chu khu atahsan ji himhim umlou ahi ta chu, atahsan thei ho khu abol ngol ma kakoi ta chu ken. Abol ngol a na, thil ngol a ma kakoi ta chu. Chu ho atahsan thei po, kai ho aval mong mong ahi ta chu. Tulai a min, Lord Shiva revival kama kana lhat chu na revival mi kilou vanga chu. Lord Shiva ho min phapoh khel, phapoh khel hi hen lang hilou ahile. Ko puru te chilha phapoh hi jong le Jesu mina min ati le le bon chivang Jesu mina kile ma san manchah hin te ta ginmo thei le na. Amaho chun Satan ho san phapoh jeng ta va chu, ti chu iti kitahsan tei tei tham chu kong kalungdong ahi. Adi, adi. Pha chu va. Cho ni het khan thei chu mi vangpha nei chu. Mi i gel a mi tampi lhagao hung ma tha di na. I jong kingailut banga mi jouse lungset ma hi chu gel a hile. Tua chu vetna hile, amaho pi chu kidang mong mong ahi chu la. Chalpa nga meichang le nong kimu thei kiti jeng na, kimu thei ti nga hile. I ta Israel te sa ngailut jo mi te kiti kit na lai. Ngaito mong mong ta ngo. Bible khu ajui lou ham, tahsan lou ham le kahepon na. Pathen in angailut pen chu Israel mite chu, ajeh chu ipi ham tile amaho chu angailut tum hilou na. Laikang kei kana lungnat chu. Eiho kihil dan pau hi. Pathen hi ase nei lang nei Israel te dingin bou hungin amahon asan lou jeh uva bu eiho i chang uve ti a pastor tampin eihil jeh a laikang kalungthim nasa kit na kalung Pathen chunga kana phun ji na kaning ning ahi. Kana phun ji in tin hi ahile. I khat, i kasei ding ahi. Tua kasei ding a Jacob khu na. Jacob khu Pathen chun Israel chu alhen tum val long hipon. Ama khu Pathen abot jeng jeh a chu na. Akhel gu i khat dum ma chu a chu, phatthei boh an chong le chu, cha kona chu eiho hi, ei thet bol hilouvin na, ei don da gu hilouvin. Ama in thupha lha a chu, ama a kona chu, ama Israel te chu akhun ji Jesu Christa kipan thupha hi. Lhangsam le tijat a manchah got le amahon ni kisan khel jo jeh a chu, eiho hi direct a na. I chan hi ti langa khu eihin lepeh leu chun ka tha, ka lung hung ol dom a, ka lung hung nem dom a chu khat veve le Pathen hi khel khel jeh uva hi alang nei toh kiloi jeng ji ahi chu hoitah gel le, na sit sit ding ding a. Umna tama tam. Pathen thu ha sim ana sim ding, ATM channel a thu kisei ho phatah kei a na ngai jing in lang, chong le tao jing in lang na va. Pathen thu ha khula na in khol ding ahi, very receptive le open minded mihem khat na hi in, na hina khat na rigid lou, flexible tah khat a hin khu mang thei na hi in, mi vangpha na hi in. Hia chu na chi jang kei le, na phat a na phat ding, na chi khel kha le, na kilou lou na kipom kha kit thei hi in. Hia chu thupi pen chu Bible kihilna jang kei ho hi na hethem gon lang na. Na hin sei hoi thil tamtah na toh kha ahi in. Thil tamtah vang chu na sim nom in na he nom e ti vang chu kimu in. Hijongle thil jouse peh peh kisei chai thei lou ding ahi na. Hia chu Pathen thu hi vetsahna banga Sabbath chungchang thu na hethem ahile, Sabbath chungchang pa chu phatah kei chan grasp in bol in lang. Meidil chungchang thu na hethem ahile, meidil chungchang pa chu phatah kei chan manchah kit in lang. Lhagao chungchang thu i seina pa hung chun hethem ahile manchah kit in lang. Hitin abi abi bin Pathen thu hi manchah chin, hi manchah, hi manchah, hi manchah na chun. Thil jouse hung kihong, hung kihong ve. Na. Tulai ho la hi dispensation i kihil ho. 7 years tribulation i kihil ho. Pa khang um in, chapa khang um in, lungsetna khang um in ti ho i kihil ho. Hiche tabang hin i kihilna jouse hi pura Bible hetna jouse hi apei lang deh ahin na. Hiche hin Bible hi chop ma ei kan not deh ga mo ei tan. Hia chu buya buya ei ta in, Old Testament bang chu i dei lai la ka ga sim ji ji ding, thusim tabang a sim sim ji ding. doctrine a man thei poi ti ja ja sei um kit na. Ahilou le Thuphon ho bang chu sim kit ding ahile, Thuphon hi eiho khang a ding poi, rapture masanga lhung ding khat cha um lou a chun, rapture a mitheng te kila tou ding ahi ta a chu, rapture jou lang peh ngan a lhung ding ngan ahin. Hia chu Thuphon chu eiho buipi ngai poi, i pen thah pou le aphai jing e tia kihilna hi tulai mainline denomination ngan la chi ta chu. Na. Hile i tahsan le, i tahsan ahile thil jouse kichai e, dan thu kithou sei sei ngai ta poi. Bible topic jouse, Bible subject jouse, angai ta poi, angai ta poi kiti jeng chu. Tahsan la to bia ti sa he kiti nom kit na khula na ti chu ti mo mo nga hi le. Chu ta hi le na chu. Jam jia thu in ha sei behseh tan. Ha sei sot ta ta tin na ji ama chai lang mano ta tin thil khat kahin doh nom in na. Pa cha Lhagao Theng in pha pol chu ka dong hai in na ahile. UPC te cha kho va ahile, eiho hin, nang hin ho Trinity na pom vai na pom lou va na sei te he o Seventh Day Adventist hon kha ve na pom u vam. Trinity kipom e. Na pom u vam. Na pom u na. UPC lang Church of Jesus Christ to khun oneness bou pom kit nu chu amaho lang ho. Khun hi ahile. Amaho khun sei ahile. I Pathen chu iti, eiho chun Apa, Acha, Lhagao Theng pum khat ga sei dinga kolbu khu, asam jong kolbu, do jong kolbu na. Asang jong kolbu, cho kolbu kiti ta hi pom u chu. Hile amaho khun, eiho ei nuisat nu chu, Hindu tabang ei gel kit nu chu amaho khun na. Pathen chu khat bou hi ti tam ta thum hi dam ta ho sei kit nu hin tin. Islai ka hi, Apa khang, sei banga Chapa khang Lhagao Theng ti an hin sei ahile. Mi hi Pa, Chapa taitom ngaidam ding, Lhagao Theng taitom ngaidam lou, ti ang mi tampi lungboina hi chu hile. Abang khun sei le lim langsang, lon langsang ho khun, aga lon lou ho, Lhagao thuphong lou ho, Lhagao Theng taitom, Lhagao dem a sei kit nu na. Le, abang khat chun sei ahile, ti a sei kit nu, ti a hil dan cha chom chom a ka het chu. Abang khat chun, Pa le Chapa taitom a kingaidam ding, Lhagao Theng taitom kingaidam ta lou ding he, lou ding he ti na chu. Pa hina hunga chu ho jong chu chance um nalai he, asang them lou ho jong. Chapa hina hung ho jong chance um nalai, anung pen Lhagao Theng khang last tai cha kisan lou ho chu upai um tapoi ti langa le loi mana. Ahile, atin lai ka jong hi, tia ho ma ti ngai le Pa, Chapa. Pa, Chapa, Lhagao Theng. Lhagao Theng pum khat, ti ngai le, ti ngai le. Pathen hin tampi ahi, ga sei le, thusim history ga suna ahile. Satan nong kho cha he ti a pu, na sim doh na sun lai a si sa in amin rong Pathen lalto hin chu pha na. Pathen in hung kisa na, a le la, hung kum la he ga ti le, Pathen cha chu, sun lai a si Satan to Lucifer to, Jesu khu ya, Jesu khu neo jo to kilang ana. Hia ahile gel a kit na ahile Pathen chu khat seh bou hi e, kiti ana. Jesu jong Pathen mama e, kiti kit na, kiti ngai le. A chapa Calvary Cross a khu, Pathen in, na din, a chapa chang khat chu ahin pe tai, kiti a la a hung kisei ma chu, kisei nga chu. Pakai Jesu jong atah uva thi di kon a. He Pa, hithei le khon hi kei a kon in tol mang in na. Hithei le, hiche khon hi kei a kon in tol mang in kiti kit na. Ama vang nang lunggot bang lou, keima lunggot jo ahin ga ti na khu. Apa Pathen hi pa um mong mong, acha um jong um mong mong ahile kilom kit na na. Abang in asei ahile, khat bou hin apa acha tum in a um poi e. Jesu pa hina a hung ahi in ti la chu, sei banga chu Jesu Christa khang a hi chapa hina a hung a ti a chu, apa mang mang a tang ni mat ne ti loi um kit na na. Chulai kah hi nang het dan a hoi jo ahi di jo inte. Ole Pathen hi pa mong mong a Jesu Christa jong hi chapa, Satan mong pa chapa lin jo ya. Ole ama mong mong um ham lai kah hi hin hil chen ti. Bo mi tampi ka boi gam diu ta hi o. Lai kah hi. Hi nge Trinity chungchang subject len ta hin na. Jong la lhang hon khat chun ga sei ping ka ting me chi me o si kisei chai ban ta pon i pha hon jong gei sang thim tan na. Trinity kiti hi Bible a chu kimu poi, a terms, a terminology chu kimu lou ahi. Ahinla a principle, a doctrine chu kimu ahi. Ha. Hia chu Trinity na hi li phem iti ti nga hile Pathen hi. Pathen hi khat a mi thum um ahi ti kichen ta a kihilna ahi chi hi. Pa um in, Chapa um in, Lhagao Theng um e ti chu. Chi amaho chang hi mi thum mong mong ahiuvin, mi khat seh seh hi role thum a kiplay jong hilou. Amaho hi tahsa mi thum mong mong ahiuve ti hi kichen ta a Bible a hil chu hi. Hi chu i vet na hile Bible a i sei thei tamtah, komu thei tamtah um in. Amasapen a Bible Genesis bung 1 khu i vet ti ngai le Lhagao Theng kiphi a kiminphah masat pen in na. Chu kit ting ta le Genesis bung 6 na khu i hung kit ti ngai le Lhagao Theng kisei kit in Noah khang a mi ho chu chonset behseh phat chun Pathen ka Lhagao cheng sot ta pon ten ti kit chu na. Hia chu khu Holy Spirit seina ahi kit in. Ajeh chu, hia chu Old Testament a kona Pathen hung kiminphah masapen hi Lhagao Theng ho kisei in, chuteng tah le Colossian lekhabu ho, aban tah le Corinthian lekhabu ho, aban le First John bung 1 chang 1 lang ho chu isim a ahile, Jesu Christa kichen tah a leiset hin sema thanei le vaihom a ima jouse orderly a hin tongdoh pen chu Jesu Christa ahidan kichen tah a phongdoh kit in. Achutah le Bible pumpi a chu ihin vetna hile kichen tah a Pa, Chapa, Lhagao Theng kichen tah in kisei soh kei in. Hichu Jesu Christa baptism channa a jong Pa, Chapa, Lhagao Theng kichen tah in kisei khan in. Chuteng tah le Jesu Christa in aseina mun a chun, nangho leiset pumpi kol ning le acheuvin lang, Apa, Cha, Lhagao Theng baptize gabol na. Jesu Christa in thupi pen chu Apa, Cha, Lhagao Theng min phah kit in, baptize chan pet a chu hiche Apa, Cha, Lhagao Theng ho loi sese hi mi khat mi thum seina meimei hilouvin, tahsa mi thum mong mong hi ti photchetna Jesu twi a dingin, vana konin o gingin, aban Lhagao Theng vetsahna vakhu khat ahung leng lhai ti ho asei kit chu na. Hia chu physically a three person ahidan ho kichen tah in asei soh kei in, aban le Old Testament lang ho chu hin kit ding a le, Pathen chun eiho ati jingin, plural form ahin mang kit in. Hichu Elohim seina ahin. Hia chu ivet ding ahile, Elohim kiti Hebrew pao dinga plural form seina mong mong ahung hin. Hia chu ivet ding ahile, hiche Elohim hi vei 900 val kimang hi Old Testament sunga. Hia chu Pathen hi plural form ngen a asei in, hiche jouse ivet ding ahile, Bible a chu eiho, eiho kitina, Pathen hi khat sanga tamjo tabang kiseina aumin. Ahile Bible a chu Deuteronomy bung 6 lang ho chu ivet kit ding ahile, i Pathen chu khat seh ahi ti ho tamtah asei um kit in na. Hiche tabang kikalkah lah lah le ho jeh a chu hitia hi ibui kham kha u ahin. Ahinla Bible hi khat seh seh tia seina pen chu pom ding hilou. Ahilou le thum tahsa thum mong mong um e tia seina pen seh seh chu pom ding hilou. Abon cheh a ivettoh chet ding, a conclusion ipi ham ti pa chu hung khom ding. Hiche jouse in vettoh ding tah le New Testament a Jesu Christa in sanctuary a Pa khut jet lama katouvin, chuteng tah le Pa laltouna jet lama katouvin ati ho. Aban tah le Ancients of Day kiti Daniel bung 7 na a Pathen Chapa chu malai laltouna anga kidopa anga ahin puilut uve ti ho. Na, thil tamtah asei ho. Chu chu tamtah ho hi kimu soh kei in, hia chu New Testament principle dungjui tah le, a theology dungjui tah hi hung che ding tah le, Jesu Christa seh seh hi ama chang seh seh Pathen ahi jing e tia ga pom kit hi thil tamtah abuihoi ding um in na. Hia chu Bible a hi Pa, Chapa, Lhagao Theng kiti hi very, very distinct figure ngen a asei um soh kei ti pa chu chamthei pen a kaga sei hi e va. Kipa me le. Jesu na nang hi, ilunggel toh kitoh lou lou na seidoh um jong le lhangpi a Pathen thu hegil kasah a kahin houpi mong mong hi na, keima chun la jong hi. Tuin achaina dingin na, nam mite koma hi lhagao lam thu a hi, ipi naseipeh nom am ga sei temo, ga vailhah sei temo, khatvei vailhah na ga nei temo. Inam mite diuva masapen a kasei nom chu, inam mite diuva masapen a, anukhah pen a kavailhah nom chu, Vahsi tabanga hi ibonchauva open mind inei diu, Pathen thu ikhol nom diu. Chuchu number one. Anina a, igamsung uva hi, thilha natohna, GMFDI kiti tu le tu a dang imelmau len pen hi ti ibonchauva recognize ibol diu. Naga ho douna ding, Meitei ho douna dinga hi ilungchang u jouse, hotna lungthim jouse ipeimang diu. Ichenkhompi jouse toh ikilungto got diu, harmonious tah a, peaceful tah a, iumkhom soh kei got diu. Imelmau hi Diabol, leitol a hung kijonglut pa hi, amaho namsung sucha ve hi ti pa hi, anina recognize ibol diu na va. Athumna a, ATM channel hi Pathen thu hol nom jousen hin del soh kei uvin, ti chu achaina kasei nom ahi e. Kipa me, ATM channel hi nana del soh kei lou thukil tah tah ong nahet ding, ken lang Pathen thu kana ngai le le jeh in ama jong hi hetna gil loi kasah loi ahi in na, ajeh chu Pathen thu hi tulai a hi na, het gil lou jong kho atai, ajeh chu kilhepna nasa val tah in tin na, ajeh chu het gil lou kho ahi in. Ipi le tunia viewers ho henga kahin sei nom chu le, keini kihoulimna hin ngai ho, ti hin vangam le meidil thu kasei hon hen lang, GFDI thu kasei hen lang, Trinity thu kasei ho jong le comment tamtah mihem lunglhai lou, alungbi lou na tam diu hin na, hung phun nong na tam diu hin, ipi le. Pathen thu hi na, khol ding ahi in, namo lunghan sang ma chun Bible na be to le le, vin lang, te le, a chun comment na vin ti chu kasei nom na pen ahi in na. Ipi le, tahsa le lhagao va, Tuni ka kihou na hon Pakai lhachapu Evangelist U Sonneo toh ka kihoulim na hon hi, angai jouse Pathen in phatthei naboh u hen lang, tahsa lhagao a khantouna le machal in mang uvin lang, ka seikhel ka seival hon ma hile Pathen in eingaidam mai hon tahen. Ka kipah e, chan chu hitante, tuna kihoulimna o next video tenga ding kimuto kit tau hite. Bye, nabonchauvin. Kipah e, kipah e. Ka ding se.